Үтүө үүммүт күнүнэн! Бүгүн атырдьах ыйын 12 күнэ уонна мин аҕам үлэтигэр, ол эбэтэр Кэмпэндээйи хоҥоруутугар сэлиит хостооһунугар баран эрэбин. Эп уонна Сунтаар сэлиит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтиир үтүө түгэҥҥэ YouTube ханаалга биэрии таһаарабын көҥүллээҥ! Дьэрэ дьиэбиттэн Александр Кычкин уонна Дьөгүөссэ ылан айаҥҥа турунан эрэбит сөп. Билигин Бүөтүргэ устабыт оччоҕуна. Аа ыраах айана. Оҥоойу бөҕө буолуо. Онтук буолуо. Сунтаар селит хонтуоратыгар кэллибит. Билигин Петр Михайлович тахсанытын айаҥҥа турунуохпут ээ. Ол хайа иннинэ манна Александры көрүстүбүт. Александр хайа туох олун? Оу. Аха. Александр Иванович ото манна үллээбитиҥ хыл буолан эрэ былаах дии. Ээ, уу. Хаҥа дьикэне килбит. Ээ дии. Аха, тугун үлэлиир Завхоз. Ээ дии. Үлэ бөҕөтө. Аха. Уонна туоххатай били карьерга дьиэ тутулла турар эбит да? Ээ, дьиэ тутуута баран эрэр. Син ишпанырбыт бу неделя кэлиэхтээх. Токоллоҕун сотору бүтэриэхпит, успейдаан да сентябрь киллэрэ сатыахтаахпыт. Дьэ бэтти. Туотай баанньыктаайын буолар да хайдах ту. Үлэһиттэр условия олохтуур кутуттамма. Да, да, душевойдаах, спортивный хостоох, остоловойдаах. Дьэ бэтти. Барыта благоустройстволаах. Үөһээ эгрээскэ, аллара этээскэ. Оннук баһыыллара диэн оннук. Аллах орта. Батта иле көрүөхпүт. условия. Аха. Онто бу Гаврил Үчүгэйбат үүрэн истэҕинэ, ай-ой, нэһилиэк баһылыктара манна то үлэлии хамнаһы дьоллор дии. Дьэ, баран эрэ быһла. Дьэ, көрсөххө диэри. Дьэ эрэ. Хайдах буолуой да хуола иһэ Петр. Үтүө күннэ. Аа, хайдах буолуой? Аа, бара. Уола хайдаа уолуй дьэ? Иннээр олордор инигин эбэтэр иннээр ким эрэ киирэр ду? Аа, бат уста-уста. Дьэрэ. Айан туттубут. Баран ба. Сунтаар селиит үлэлээн-хамнаан кэлбит үйэ чиэппэрин бэлиэтиир үөрүүлээх сыла. Сүрүннүүр үлэтэ чох уонна селиит хостоон сир баайын норуот хаһаайыстыбатын туһатыгар таһаарыы. Маны таһынан Сунтаар селиит араас хаһаайыстыбаны үлэ көрүҥүнэн, уот монтааһынан, суол тутуутунан, өрөмүөнүнэн, тиэйэр-таһар үлэлэринэн дьарыгырар. Үйэ чиэппэрин аннараа өттүгэр инженер идэлээх, мындыр толкуйдаах Михаил Акимов Хоҥоруу хайатыгар дэлэйдик үөскээбит селиит сэдэх минералы туһаҕа таһаарар соруктаах биир санаалаахтары түмэн дьоҕус тэрилтэни тэриммитэ. Тоҕуһуон биир эҥин сылтан кириис саҕаланан мөлтөх дьыаллар буолан барбыттара. Ол иһин сиэлиит тэрилтэтигэр уже сүүрбэттэн тахса үлэһиттээх буоламмыт бу хайдах аһыыр-сиир туһунан кэпсэтиһэммит эмиэ саҥа производствоны баһылыырга сорук туруорунаммыт Кэппэндээйи таас чоҕун переработкалыырга ылсыбыппыт. Кини кэнниттэн Евгений Иванов халааччынан үлэлииригэр материальнай база тупсуутугар, техниканнан хааччыллыыга элбэх ааҕан ситиллибэт үлэлэр барбыттара, ол иһигэр чох хостонор кээмэйэ төһө үрдээбитэ, самалык үлэлэр, тэрилтэлэр баар буолбуттара. Онтон билигин эдэр халта сайдыы саҥа саҕахтарын арыйар. Бу 2014 сылга АЛРОСА компания биһигини кытта 11 тыһыынча сиилит хостооһунар дуогабар баттаһан турар уонна эбиитин Сиилити хостооһунтан уратты биһиги перевозканы ылан турабыт. Перевозканы былырыын АЛРОСА бэйэтэ таһар эбит буоллаҕына, биһи бу быйыл конкурска Ленскэй уонна Мирнэй тэрилтэлэриттэн ураты өссө Иркутскай областан тэрилтэ бар этэ. Онно тендергэ кыайаммыт перевозканы быйыл ыламмыт график быһыытынан тиэйэ таһа турабыт. Параллельно чохпутун хостуу турабыт уонна Губжикаҕаны кытта бу сыл аҥаарыгар дылы 12 тыһыынча чоҕу батарыахтаахпыт. Билиҥҥитэ сүрбэ биир сүүйэ минералынан ааттанар селиты промышленнай төрүккэ туһаныы олоххо бытааннык киирэр. Маныаха олохтоох мындыр толкуйдаах дьон тэрилтэни кытта дуогабардаһан, үлтүрүтүллүбүт минералы ууну ыраастыырга, сыты-сымары сиигэ оботторорго, үүнээйигэ уонна сүөһүгэ эбии аһылык быһыытынан туһанарга үлэлииллэр. Дезодорант гигиенический диэн дезодорант оҥорон турабын. Билигин мэлдьэх буолбатах, биһиэхэ благоустройство киирэ сатыы турар. Ол гынан баран бу благоустройство ититэ хото киирэ илик түгэннэрэ бааллар, онон этэргэлыы туалетнай биэдэрэлэр игин тастарыгар уонна бу ыарахан ыарыһаҕы көрө сылдьар таһыгар эбэтэр чэтинник түгэннэргэ холобура бу маннык дезодорант олус туһалаах буолар кыахтаах дии саныыбын. Айылҕа хадаҕалаан биэрбит сир баайын толору туһанарга Сунтаар сэлиэт курдук промышленнай тэрилтэлэри кэлимник өйүүр уонна күүс-көмө буолар наада. Мария Кобельянова, Роман Уаров, Сунтаар. Бу миэхэ техника аатта. Э? Э, техникаға кэллэ. Тыын вопрос по техника. Хаңар үлэти бара турар дии. Манна менна хонтура туох үлэ баханнас бара турар өссө. Тутуу өттүөр. Быйыл манна хонтура хагалыктаатыбыт жиген. Э, ол иһин буор кутуллубут дии манна. Ана туспа участок эн улуппут. Аха. Көстөр olur. Көстөр этэ. Сыбайалар кэлэ хаталлар аратта. Онто итиннэ эмиэ иһиэнэ да? Итиннэ туора тутууга турар. Аһапыраапкаттыгар атын ду. Оннук ба. Бу маны селиттер кеннер диэн аабытын селиттер кеннер буолбатаабыт. Манна дьон бөҕө оннук диэн кэпсиир. Ээ да. Премиум да. Ээ оччо уол иннигэр онно кэннигэр эбийиэктэрдээх буолар эппит да. Манна газовая заправка Бу. Хин да чыһыл буолла дии, э? Газоправка үлэлэппиппит сүүрбэттэн тахха ыл был. Почти бүүс сыл был. Вот манда бу эбийиэккэ диэн этэбит. Впервые от Букелина Би базабытыттан тагар тахара мердехпетте. Ага. Федералка турдун удобный боллун ден. Ондукпа. Сунтаар селит паромыгар киирэн эрэбит. Ото паром үллэппикит төһөр буолла? Ыраатта. Тугун Өйдүүр эрдэхпиттэн диэн тугун тугун нышыллартан ортолоруттан ием болар бол. Евгений Ильичтан хаалаан ба. Ол инниттен өссө. Өссө ол инниттен дии. Панаевич ханнара ЖКХ коммун энергин туора паромун ылбыта быһылаҕа. Онтон халаммыта да. Необходимость курдук бия. Оннука. Оннотон Хонтаар. Маңа биэрек көлөлиир буоламмыта техника бутун келер бутия барабыта туратарбыт эрэддэрдэх. Необходимость. Оннук. Нэһилиэнньэ да өҥөл үһүддэрэ. Туола хол. Оннук. Унтар улуһугар уравнительно поровну бир браво шуэй. Кэлэн туру хайы. Атын улустарда. Сунтаарга уопсайа түөрт паром сылдьар. Э, ол өссө биэстэ. Биир, икки, үс, түөрт. Ол неме биэстэ. Биэстэр да эргэ паром. Түөттэр да биэстэр да паром. Паром. Ото ол, ол атын да. Аа, дьанан турар. Аха. Бу паромщик Сергей. Үтүө күннэн дии. Аха. Хайа бэйэҥ үлэлии дьаанда? Ото ким? Толя? Аа, аха. Музейдар ханнарабана инилэр дуу, хайдах? Толик хапчааһын ылан кэлэрин кэтээн олоробут. Кэлэн Кэлэн иһэр да. Уонна урукку капитаннар ханыыбыт. Икки Володялар бааллар этэ, уонна ким диэтиҥ? Уйбунуһааска Ээ, Уйбунуһааска. Болуодьаны хайдары төбөр хаалаабыт. Куруутун. Оус көссө ки. Баһылай Болуодьа. Болуодьа. Толик кэлэн иһэр дии бу. Бу Сергей 15 сыл буолбут сиэлик көллөөбүтэ. Батта. Ола бииттер иттэҕэ да? Бииттер. Бетти. Айда ол иннигэр били туох үлэлэргэ таҕам Атын үлэлэргэ? Евгений Ильич быстах үлэлэргэ Туох-туох идэлэрин үлэлии дьүк гына дьара? Мин да. Бастаан кочегар. Капитан булбутум. Манна кассирдыыр таам. Онтон анаан үөрэммитиҥ да? Анаан үөрэттэрбиттэр этэ. Дэбэтти. Олох хас сыллаах паром эбитэ буолла? Бу да. 19 сыллаах. 19 сыллаах. Дьэ. Бу паром 35 сааһын туолбут һэп. Ону буллаана тоҕо билэбин диэ диир үчүгэйдик эргэ. Оскуоланы бүтэрбитим диир. 19 сыллаахха. Онон 35 сылын бэлиэтиибит эбит. Хатаклааны көрсүбүккүт аай буолуо аа? Да, бу маннык. Кабинаҕа Хай аҕыйахта киирэ сылдьыбыттаахпын. Бу эмиэ киирэн Рубка диэн. Туох диэн буолар? Рубка. Рубка. Радио рубка диэн курдук да? Э, рубка диэн буолар эбит. Э, капитанская рубка диэн. Эрэ, Толю, кассир тыһыынча тугара ыйда. Чакытаат эргин. Үчүгэй. Хата сып-сылаас турар атырдьаҕайыгар. Олен ылаа сиккиэр дыл сипсийэн үрэрэ үчүгэйин. Үтүө күннэн. Музейдар ханнара баран иһэллэ былаах диэх контон батта дии. Толя, эн хас сыл буолла манна үлэлээбитиҥ да? Мунтаар сэрикка, паромҥа. 32 ылда. Айбын, добуччу өрөй батта. 92-ттэн. Араас идэни барытын диэ. Оскуоланы бүтэриэҕиттэн да? Аа, ити баар дии. Оскуоланы бүтэрэн Өндөрүйдөөх орочон олох. Аха. Онтон? Ээ, диэ. Бэтти. Үлэ хамнас үгэнэ диэ. Аха. Кэмпэндээйигэ диэри 5 километр батта. Да? Мантан? 13 километр. Онтон туох? Хоҥору? Хоҥору. 5 километр ити айыңга волнан курдары да. Нара тугунан де. 5 эргийэ. Үрөҕүнэн бол. Аттыка. Аргыын аллаан айанныыбыт. Замороженный. Устья нэһилиэгэр маҕаһыыннаах эбиттэр. Билигин буоллаҕына уруккута диэ. Манна эмиэ туоҕу хайыра тиийбэтта. Били, ээ баар эбит ди карьер курдук. Ээ, от пеноцелиты уонна ити дьиэни көрөн ааххай. Аа көрөн аахар эппит. Көрүҥ эрэ доҕоттор, манна мээнэ тохтообот ол курдук ол үчүгэй бэлиэлээх дии. Дьаралык ити буоллаҕына целлит, ол аата пеноцеллитынан аан бастакы республикаҕа тутуллубут дьиэ буолар ба дии? Бастакы. Аха. Ис проегынан легкай теплоизоляционный блоктарынан диэн аата биле лааха тутар уонна конструкционный волталаах улахан размердаах блоктарынан тутуллубут. Элити ити складтан аһатар хелити дробинна хакка дробигынан кинини высокотемпературный обжиг оҥороммут үлүннэрэбит пеностекло диэн материал оҥороммут онон ити блоктары формуйдааммыт чэпчэки блоктары маннык блоктар дьиҥэ наадалар Бу хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү тосхолунан дии переселение программатын оҥоһуллубут аукционунан лаххатта улаата оннук буолар дирекция жилищного строительства тугунан аукционнан аха жилой бэтти помещение вот тут квартиралаах дьиэ диэн Устья нэһилиэгэр бастакы таас олор тутуу Уонна республика бастакы пеноцелитовай объект проекка киирбитинэ. Оннук. Киирбит материала холор тутуу эйгэтигэр тутуллара холор элбэх перспективалаах учуолайтаха. Буһалаабытын хайыннарар хылла хоруктах ханаалах. Оннук. Бэтти. Направление. Уустуйаҕа аан бастакы таас дьиэ пеноцелитовай блоктан тутуллар. Ол курдук пеноцелитовай блок көннөрү блоктан уратыта уонна үтүө өрүтэ диэн сылааһы тутар уонна ыйааһынынан олус чэпчэки. Сунтаар сэлиэттэритэ Кэмпэндээйтэн хостонор сир баайынан номнуо тутуу матырыйаалын оҥорон таһааран туһанар. Бу үс этээстээх 30 квартиралаах уопсай дьиэ хаарбах туруктаах уопсай дьиэлэри көһөрүү тосхолунан эһиил үлэҕэ киириэхтээх. Саҥа тутуу пеноцелитовай блогунан тутуллар. Целитовай сырьеттан заполнитель спучивайдаан туохтаан бу чэпчэки ыйааһыннаах теплоизоляционное свойстволаах энергоэффективный блоктар диэн проекка киирэн холор тутууга туттуллуохтаахтар. Бу тас ограждающий стенелерге һылааһа тутар, уонна дополнительный теплоизоляцияны холор аҕыйатар свойстволаах. Пеноцелитовай блок Уустуйаҕа баар индустриальнай паркаҕа оҥоһуллар. Хобуокка уонтан тахса ыччат үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Пеноцелитовай блога буоллаҕына дробленый селитынан уонна едкий натрийынан смесь онороммут буоллаҕына улахан кыраадыска оһоххо каолин диэн тугу кытта буккуйаммыт пеноцелитовай гранула үллэрэн таһаарабыт. Уолаттар икки именинэн күҥҥэ элбээбитэ аҕыс сүүстүү блогу оҥорон таһаараллар. Оҥоһуллан тахсыбыт матырыйаалы сааһылааһыҥҥа сөбүлэҥинэн ыччаттар уонна оскуола үүнээччилэрэ үлэлииллэр. Антон Яковлев бастакы разрядтаах операторын үлэлээбитэ сыл буолбут. Пеноцелит хайдах оҥоһуллан тахсарын, туохха туһалааҕын олус үчүгэйдик билэр. 800 градустаах горелкалардаах ити оһохтоохпут аныгы технология диэбит курдук. Онно онтукай буоллаҕына 800 градуска таххан буоллаҕына үллэн таххар. Онтон дьэ ол материалбыт аата пенициллит диэн буолар. Ол пенициллит буоллаҕына будущайдаах дии саныыбын мин. Дьэ маннык бэйэбит дойдубут сирин баайа, сели тутуу хайысхатыгар хамаҕатык туттуллан эрэрэ улуус сайдыытын тускула. Пеноцелитынан уопсай дьиэни кэккэ биир киһи чааһынай дьиэтин туттан хаҕалаабыт эбит. Мантан инньэ маннык дьиэлэр өссө элбиэхтэрэ турдаҕа. Мария Кобеляна, Дмитрий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Тыһыынча сүүрбэккэ сылтан олор хаҕалаабыппыт сваятын түһэрээһини бу тутууллана Хахайрен тутуу институтунан Якутпунис институт проектаабыта. Биир уратыта диэн олор бэйэбит оҥорор материалбытынан тутулунна бу объект республика бастакы объект диэххэ наада. Бэйэбит Устье нэһилиэгэр оҥорор пеноцелитовай блоктарынан улата чэпчэки ыйааһыннаах уонна сылааһатытар блоктарынан тас истиэнэлэр холон тутулуннулар. Ордук сылаас буолуохтаах диэн. Ону туох баар толору хааччылыылаах, аны ирдэбил быһыытынан балконнардаах, остеклениялардаах, туох баар техническэй помещениялара, инженернэй коммуникациялара это барыта иһитэн барыта объект үлэлииригэр ирдэбил быһыытынан баар. Устье нэһилиэгэр бастакы тутуу, таас тутуу буоларынан быһыытынан дьоҥҥо үчүгэй аҕаллын, удобствоны аҕаллын диэн табаҕаһыналар. Хас туолан көрдөххө наһаа үчүгэй, үрдүк, сылаас, үчүгэй проекттаан оҥорбуттар диэххэ сөп. Вот, оҕолор, оҕолорум нааны үөрүүлэр-көтүүлэр өйдөөх. Просто долгуйдубут, үөрдүбүт, күүппүппүт аҕай. Кыдьар хааспар кыыспын дьиэлээтим диэн үөрдүм-көттүм. Просто барҕа махталбын тиэрдэбин. Буор босхо хабыссаҥа дьиэ киирбиппититтэн үөрэн бөҕө бу. Уонна то бары бары биир бүбэннэн сөбө долоруохпут. Уонна көрүөхпүт истиэхпит, аһаана хаачугай. Махтал. Бу Устье туох дии? Устье Губжикха Унтардаҥа филиала автовесовое. Биһи буллана чохпутун Кэппэндээйиттэн тиэйэн аҕалан бу автовеска массыыналарбытын чохпут ыйааһынын быһааран Хаһан эрэ оҥорбуттаахпыт. котельнайдарга тиэрдэбит. Улууска бохото автовесовой. Улуус аайы баар да манна? Баар үчүгэй чох били массыына араас араас буолла билигин. Урут буоллаҕына чох бачча тиийбэт аҕыйах ыйын диэн успуордар өскүллэр этэ кубатуранна. Билигин автовеска каждая индивидуальная рейсэ буоллаҕына холор успуор суох. Бачча тоннаны аҕаллыҥ, бачча тоннаны принимайдыыллар. Оннуга. Ото тутуу өттүгэр упса хас дьиэн тутуу пылаай, аллыҥ аайын упса дьиэн туппукку ди. Тутууга буоллаҕына 2005 сылтан холор үлэлиибит. Ол буоллаҕына эмиэ историялаах. Икки тыһыынча сыллар хаҕалыналарыгар чох объемун кыччаабыта. Тоҕо диэтэххэ улуус электроотопление киирэн барбыта социальный объектарыҥын оскуола, детсадтар электроотопление көһөн киирэн барбыта ити үрдүк күүрүүлээх уот кэлбитинэ сибээстээн. Ону биһи биһи тэриттэҕэ холор чох поставкатыгар объеммут резко кыччыы түспүтэ. Холор курдук буоллаҕына шея, тойбохой. Туойдаах нэһилиэгэ, Бордоҥ, Араазам түөрт нэһилиэк электроотопление социальнай объектара, ол аата котельнайдара көспүттэрэ ол чох потребитель быт аҕыйаатаҕа дии. Ол кыһалҕаттан ити уот монтааһынан дьарыгырыахха диэн Евгений Ильич идеятынан бу дочерний тэриттэлээбиппит. Энерго диэн энергомонтааһынан дьарыгыра. Ол кэмҥэ буоллаҕына чохпут объема кыччыыр кэмигэр эмэ уот монтааһынан объектары монтажтаан эмэ холор биир үп киллэрэр это доходтаах доход буоллаҕа дии. Диверсификация производства. Анна кэмигэр түргэнник бэлэмник үптээх лицензия ылан олор үлэлээтэхпитинэ үптэнэбит хаччыналанабыт тэрилтэбитин холорутан айыннарар көрүҥмүт Халгы индустриальный парка киирдибит Сунтаар диэн. Манна эһигири бааргыт быһылаахпытта. Манна биһиэрэ барбыт. Өссө били атыттар эмэ киллэриэхтэрин баҕараллар этэй. Атын холор туохтар эмэ хайдар диэн буолан хайдар холор паркада буолуохтааҕа да. Ото буолуо дии баҕар. Буланга бар. Аста направление баарытын би якорный бырайыакка дуо хели. Оо, үлүгэрдээх үлэ бара турар көрү. Материалыгар хаста линейка материал оҥорохто. Холобур, хибилигин тиэллэ турар туох бу Лавстрой комплекс быһылаах по-моему. Унтарга тутулла турар улахан объекттар Мантан Шаваллана бу биһи материалбытыттан тутулла тураллар. Ээ, бэтти. Холобура? Холобура буоллаҕына Главстрой комплекс эти биэс этээстээх дьиэтэ буоллун, хаһыста дьиэтэ. Толя Исаев да? Тутулла турар лицей школата буоллун, олор частично эмиэ ылаллар. Дабаан строй ити түөрт этээстээх дьиэлэр эмиэ полностью бу блокпуттан тутулла тураллар. Полный объем, объем бара турар. Элге олор балыыһата эмиэ Кэппэндээги 32 квартиралаах таас дьиэ эмиэ буоллаҕына биһи материалбытынан полностью тутулла турар. Усыахха буоллата уже бэһис сыла бар. Оннук. Үлэлээппиппит. Онно уопсайтыгар буоллаҕына чэ Үрбэччэ кэриҥэ эдэр ыччат үлэлиир. Бэт. Олохтоох. Бэт. Технолог Кривошапкин Андрей бүгүн Химена вот арыт. Көрөн курдук буолларына барда. Эдэр уолаттар бар олохтоох уолаттар. Үлэлиги дьалла. Анна прессовое отделение турар. Онно буоллана аас блоктары бу улахан Урал 7 диэн туохха пресстаан оҥорон улуһун полностью хааччыйалар. Ононнор актер буоллана пока үлэлэбэккэ турар эти обжиговай ыахтар. Ититер буоллана пеноцелиты. Республика уох баар технология. 800 градуска обжигайдаан, спучивайдаан, манна гырка заполнитель. Дорожное строительство да барар, онно тутуу материалларын булуп. Можно оҕустуох. Опытнай оҕус дьиҥэ туохтаах. Аны кэлин айыннар, сулаатыннар олор буларна. Деби улаана тонкомулата хели таҥорохтаахпыт. Туох диин? Тонкомулатай. Сиэлити отой бытархайгынан помоллан Йементен холбуйар активная минеральная добавка диэн. Блин, наука намоттора дьиэт, онно оборудование ылан туохтаан бу вибромельница диэн ылан турудду. Интибитер буоллааны киһилити вообще-то тоньше цемента буолуохта. Өссө. Чон активно улаатан Алроса тематын курдук тут бырыһын Йементен холбуйар холор кыахтанар. Эргэ хас бу үлэлии дьаҕатый оннотон упсан хайдах туох үлэ бара турар? Это бу биир миэнэ ойспон үлэлиибит. Онно Хүрбэт чаҕа курдук да? А, опсанан диэн. Аха. Опсан это 12 киһи бар. Хас туох иэннээх туох оҥоһуллан таххарый холор күн аайы? Төһөн оҥороҕутуй? Холобулугун ахтаххынан күҥҥэ балтараан тыһыынча тахсар. Блогунан дьэ 800 тыһыынча биэримэн Көрө истэ сылдьабын һэ. Үтүө күннэн. Хайда? Утуйа сатаан да, ылаанньыйа. Үлэһиттэрэ харамнайдыгын да? Пенициллин ду. Дэрэ. Эдэр ыччаттар үлэлиир дьалларын көрөр астыккаай. Көрүй бу барыта Корби Хунтаарбыт тутуу таһайдарыгар анаммыт материаллар бэртээхэй дии. Оҕото бэйэбит хостоон таһаарабыт, манна оҥоробут уонна тутан таһаарабыт. Бэрт батта хантан эрэ ырыах баайыттан навигациялана навигациялана аҕалтара аҕалтара буолбакка тутуу материала барыта манан туһанар буолан эрэбит. Манна бу индустриальнай паркаҕа дьиҥинэ били араас эйгэннэ бары хайдыахтаах диэн тутуллаах ээ. Онон инники хас эрэ сылынан көрдөххө оннук буолуоҕа диэн эрэнэбин. Бу үлэ үгэнэ буола турар. Бу уолу кэпсэтиһэбит. Тыын боппуруос. Чох кэлиит. Манан диэллэр ба. Кэпэнде олну. Унтарлугар аамай загруженный ол. Тей тахар тахы кемигер. Ырахан ыктаах машиналарың жаманан кууруңнулар. Основной перевозка кемигер. Конечно, мені основной доход кыһын болар. Чөхтейтэ биирдэ куоракка илиппитин дьэбит биир кэмҥэ уолунан төрдүнчү үөһүнчү массыына сылдьар грузовой массыына ол Ону маны иһин бир көннөрө хайыы тураҕыт да? Республиканское управление автодорог заказчик буолар и содержание агентан договор контракт быһыытынан үлэлиибит. Ыраатта бу олохолор тоҕоно сылтан буолуохтаах биһиги содержание утарыдьыбыта. Даже республиканскай холтаттан таһаар артахтарына бэйэбит хоппутуордааны көрөр истэр моменнарда диибит. Бүктер хоппут буолар. Үбэ хачта бол. Стратегическая уолталаах республиканская киирбит буоллаҕынаттан чох жизнеобеспечивающий материал буоларын быһыытынан үчүгэй нормативное состояние көрүллүөхтээх истиллиэхтээх ол. Блин, доҥоһу элбэх. Кыра харыйа кэллибит. Бу буоллаҕына эмиэ ханнык программанан? Безопасные качественные автомобильные дороги федеральная программа. Заказчик Упордор Республики. Ага. Олор бу биирме биһиэхэ УКПН нэһилиэгэр даана уолталаах олоро биэгэ бол. Манна турбалар да? Бу күттүө харыйа манна двухочковай икки улахан 3 метрелээх Улахан диаметрдаах турбалар. Ээ, дии, бу манна оҥоһуу үлэтэ бардах. Манна быйыл үлээтигит да, эбэтэр икки сыл? Икки сыл былырыын хаҕаламмыта. Земляной үлэтэ бу холор биир километр подходтардаах. Буорун кутуута, онно бу дорожная одеждата, постоянное уплотнениета, дорожная үдэтэлиннэҕэ дии ол подходтара. Нашего Ол курдук орто эмиэ оҥоһуллубут, улахан эмиэ оҥоро сылдьаҕын. Да? Кучу харыйаны Унтаар хелит субподрядка оҥордубут. Олохтоох тэриттэн тон орто харыйаны айан хол Ээ тэритте эмиэ субподрядка уструй мост тэритте холор үлэлээтэ. Сөп өйдөөтүм. Бу икки олохтоох тэритте обиги үллэрэн холомуга кытта үлэ табыгаста онно биэҕэ даҕаны үлэ дохуода бар. Айан буоллар кытта. Сунтаар сир олохтоох уолаттар. Интэриэстээх хоппо. Интэриэстээх олордох. Бу. Бу Кэмпэндээйи суола инньэ отутус сылларга аан бастакытын тутуллубута. Манна суолу оҥорууга улахан өҥөлөөх Александра Овчинникова бастакы эбийиэгэ буолар. Ол туоһутунан бу былыргы муоста сэмнэҕэ хаалан турар. Бу суолунан улахан уйуктаах массыыналар туус, чох, целлит курдук тыын суолталаах минераллары тиэйэллэр. Онон стратегическай хайысхалаах суол кэлиҥҥи сылларга республика таһымыгар көрүллэн биллэ тубуста. Үрэх сир буолан мэлдьи халаан уутуттан эмсэҕэлиир үс улахан муосталардаах быйыл манна федеральнай программанан реконструкция үлэтэ ыытылынна. Тутууну «Строймост» тэрилтэтэ ыытар. Бу биһиги тэрилтэ субподрядынан строймостка үлэлэһэммит Кычыы Харыйа диэн муостаны үлэлээн бүтэрдибит. Бу Устье Кэппэндээйи уһулугар быйыл икки муоста үлэҕэ киирдэ. Ол курдук Кычыы Харыйаны Сунтаар Селит, Орто Харыйаны айан уол оҥордо. Сунтаар Селит улууска промышленноһынан дьарыктанар соҕотох тэрилтэ. Сезоннай үлэлээх буоланнар билигин хаһаайыстыбаннай үлэни үмүрүтүүгэ сылдьаллар. Чох карьерын суолугар кэҥэтии, үрдэтии, тупсарыы үлэтэ бара турар. Сунтаар Селикка 2015 сыллаахха үлэлии киирбитим. Машинист бульдозерынан үлэлиибин билигин. Улахан бульдозерга. Билигин айыҥ кэмҥэ бу уол оҥоро дьабыт 5 километрдээх туох чох таһалларыгар түргэн буолун диэн. Отой куһаҕан уол этэ. Билигин тэһинэн бэтэрээ кэллэ дьон оһоллор. Бу өссө буор кутуллуохтаах, гравий. Маны тэҥэ үлэһиттэр бэйэлэрин күүстэринэн олорор условияны тупсарыыга икки этээстээх уопсай дьиэни туталлар, күүстээх хары үлэтигэр сылдьар дьон манна үрдүтүгэр олорон чоҕу хостоон уматыгынан Сунтаар, Ленскэй, Өлүөхүмэ улуустарын хааччыйаллар. Үп-балта миэстэлээх үөһэ өттүгэр жилой этээстээх аллара өттүгэр кухня столовайдаах, душевойдаах, тупсаҕай благоустроенные условия үлэһит үлэлииригэр табыгастаах уонна сөптөөх толору хааччыллыылаах буоллун диэн ылтан маннык тутууну тутан хаҕалаатыбыт. Бу курдук транспортнай инфраструктура сайдан, айан суола оҥоһуллан промышленниктар үлэлэрэ өссө таһаарыылаах буолуоҕа. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Улахан харыйаны туох диэтин иккитин үрбиэскэ диэтиҥнэр? Улахан харыйа генеттен улахан моста буолуохтаах, улахан габариттаах. Уже моста, моста конструкция, заводской конструкцияларынан таҥыллан оҥоһуллар. Ол үлэтэ былырыын хаҕаламмыта, холор кутуута это быйыл туга мостовой сооруженияларын монтажтарын ол строй мост тэритте бэйэтэ оҥоруохтаах. Быйыл хаҕалыыллар эти обычно кыһын оҥороччулар. Ир тоҥуута эҥин. Свайнай тугунан уровня түстэҕинэн буруйгунан аҕалаан оҥороллор олар. Мына эһиилги бөбө сылга бүтүөхтээх. Манна Уоланны тэлгэтилибит. Теплоизоляционная голой быһыытынан. Эмиэн треневит. Хаамый пучинистай. Ити Хайдирэр кыһын үтэн таххар тоҥон үтэн таххар холор участок куһаҕан проблемна хирэтэ. Бу Волга хаста участок ити пенесели тарас ньыматынан тилгэтэн тухтан опытный экспериментальный. Очо сели түрдүнэн баран эбит. Суолата председатель барыбытстыаттаҕына туруорсаммыт бороболаан көрүөххэ диэн. Тут көрдөрүүттэн визуально көрдөххө үчүгэй. Ну, били, куһаҕана диэн научнай исследовательский били мониторинг үлэтэ барбакка Кэннибите хаас көчө олору онну маны кэпсиир. Бэйэтэ мэн хаас кыматта. Мэн хаас этим да. Таатта. Э таатта дик илинеңер хэ бонутун буһуол оҥороллоругар көрөн истэн бандан истиһэннэрэ еппиттэрэ да. Аа тыый пааллары да. Туох диэн? Буолу хайдах Куттаар улууһа хелитинэн теплоизоляция оҥорбуттар диэн буолларын. Да. Туһаныахха сөбөбүт диэннэр. Тэритте туунан туу этиэххин эбэ хаска. Үлэлээбит эһин ыраатта. Тэритте Ыраатта дии. Айда турар. Үлэлээтим аҕа сыл буолла. Күтүөт быһыытынан кэлэн баран да? Ээ, хэп тоҕо. Тыллаах күтүөттүү кэлэн баран, армия баран кэлэн баран, биилик көрөлүгү бит. Бастаан киминен үлэлии кирбиккиний? Бастаан киирбит дорожный мастерынан үлэлии киирбитим. Толстой уһулун оҥороһугар. Блин, карьер, да? Карьер начальнигынан, чох карьер начальнигынан мастерынан анаммытым. Билигин ити икки объекка киэннэригэр карьер начальнига диэн должностка Бэтти. Дьэбэт. Ити курдук ол сүшүйдүк күтүөттэрин биһэ кэлэннэр үлэлээн Үлэ буолаайдар. Аны туран туох өрө үөрэхтээх. Горный инженер машейдер. Мен мен ох Уральскай политеха бүтэрбит. Бэтти. Алор очно үөрэнэн республика даана хынна дьиҥа кадр Туонна үлэһиттэр дастыраттар диэн. Үлэһит уол диэн. Дебет. Кэмпэндээ кэллибит. Онтон билигин хоҥорууга айан тутабыппат да. Мантан он үрбэ хас километр? 5 километр. Үрбэ 5 километр. Манна боллаана чок карьера бар онно чугасты ди. Онно кэлэн иһэн сылдьахпыт. Онно үлэбэ бара турар үһү. Укати маһын кэллим хэ. Ону маннык бээлэ мороженое оҥороллор эбит. Чуо ди. Күөмэй мыдьыбат өтө иһиэм этэ. Кэмпэндээйгэ эмиэ хаарбах туруктаах дьиэни көһөрүү тосхоонон бу маннык улахан маай объект тутулла турар эбит. Бу бетон бетоннай батта тугун ди. Аха туохха индустриальный парка эмиэ Сунтаар сэлиттэр оҥорбуттар эбит материал. Бэтти. Дьэ, бу курдук национальный проект олоххо киирэн нэһилиэк, улуус, дойду хайдар. Туус солото кэллибит. Мана ман барабыт дии ол хоҥоруга. Дьон кэтээн турар буолуохтаахтар. Кыһын өттүгэр хуол иис баар буолла, хайын өттүгэр хуо маннык били мэһэйдэрдээх ирдэрилбэхтэр эбит дии. Оннук ба. Аҕабын этэллэр мантан элбэх таһатыы хаампыта диэн. Ол иһин бууннаан туран техника туруорсубут үһү диэххэ да. Билигин боотурдаахтар эбит. Дьэ боотурга олорсо массыахпыт. Туруорсутун толору хатар эбэһинэстээх. Кэллибит да. Ол аҥаарын диэби курдук этэҥҥэ түргэнник тугунан кэллэ. Бу боотур да? Ээ, хэптоҕор. Ким ыытаһдьарый? Ботур. Күгэйдэр оҥорон таһаарар. Өйдүүгүт дии, былырыын тураҥнаахха манан дьылбычча уонна үөһэ дьааҥыларга угуйуктаан үөһэ дьааҥыларга кытта сүүрэ сылдьар. Дьайан туттубут. Жүгөс универсальный хоппоргун булаахыт да? Үчүгэйдэр ила. Аскамнан быа кэлбиппит дииллэр. Ол ол үрдээҕэ эбит аа. Чоннораттан, Хоҥуруттан кэлэн иһэн трактор алдьаммытта. Э, буксуйбут. Онно Аа, онно баран иһиллэр. Хайда таһараҕа дьон. Аа, ди мындыр токкуй наада эбит. Астаҥа быһа кэлбит уоллар эбит. Трактор күүскэ түспүт эбит. Балта камералаамы көтө. Аасык хаддьуутимне. Первый муһи билаамат бэтерэн көтөн аллара батата холбонот үөтатта канарса. Арам Дьөгөссөлөөх хааланнар итини хос туһатыахтаахтар. Ыараханнык түспүт эбит. Көнө тута эстибит. Бэртээхэйдэр или айаннара. Молодежь ауыр үйдер. Батта ди. О, кабахтал диэк. Ага. Онду бе. Батта. Оһуобай дии. Оннук ба. Бэрэ доҕоттор. Бу куртуйахтар да? Улардар. Э, улардар да? Дэхтэр. Олороллор дии олох. Ээ, барахсаттар. Бэрэ доҕоттор. Хоҥорууга чугаһаатыбыт, ол көстөр дии. Төһө бириэмэннэн кэллибитий Хааска? Ити били трактортан? Полтора час. Таххада. Полтора час айынан кэллибит. Үтүө күнүнэн хоҥуруу хайата. Сели дойдутугар үктэммиппит биллэр. Селитынан бүрүммүт уоллар көрсөллөр. Ол оҥораатын Аха. Батта. Дьиэлэрэ көстөр. Манна хаас кэрэ кэлэ аттаам Хаас кыһын? Аха. Хайын өттөр буһан кэлэһин. А? Дэ. Бу тураллар да. Оннуга бүттүбэт да эмиэ. Манна үлэлии дьалар да. Мантан блин ханна таһаллар бу блин уох уох кэмҥэ. Бэйэтэ бэйэтэ. Отвалка. Решил тахар элбэх. Хайыннар тахар болду. Бу үшкө үшкөлөр кине көрсөлөр. Аха. Бу ыт бөҕөтө ыппатта, а? Да, өссө диэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үлэ киһитэ турар бу. Андрей Пахомов. Аха. Хайа оттон мин аҕам? Ханна баарый? Үлэлии дьиттэ. Э, хайапа? Привет. Туох Оһоттор хостору киирдибит. Оннук дьаһан олороллор. Манна Wi-Fi даахтар гине өссө. Батта. Араадьыйа тура буолла. Э, о. Телевизор эбит. Броня миини истибит да. Эрэ этим барытын талан иһиэҥ астым дебби. Дьэ, уоттара олороллор. Батта дии. Олох биллэрбэккэ иһэн а? Элбэх повар кэлэн ааспыта дии. Ол манна пристрой эмиэ туттуу тиинда. Үлэһиттэргэ. МВК барыта көстөрү. Онон туох баар туохпутун көрө олороллор эбит. Аастаан сиэлии тими көрбүттэр эбит. Уолаттар үлэ турунан эрэллэр эбит, э? Ону кыратык билиһиннэр я хааска. Дьэрэ билиһиннэр. Аха, Андрей. Аха. Ол Уоппар да? Аха. Ким диэни? Э, Баанньа диэҥҥин диэ. Хаҥа үллээн, Гаанньа. Хаҥа үллээн ирэҕин да? Э, оту бис класс Ээ, диэ, тоҕо үчүгэй. Аҕаҥ кытта да. Практикаҥын да. Ээ, дьэбэтти. Аха, бу уол трактор кимнээҕий? Это бу Вася диэн. Аха. Эмиэ хаһан киирбити, это бу эдэр Аха. О, аҕаҥ ол барда. Аха, аҕаҥ кимий? Ыраатта булаахпыт үллээбитэ. Диэн, диэн. Аха. Үллээбит ыраатта. Батта. Аа. Очо бу хоҥоруун олох биэс тарбах курдук билээммин. Билигин ханна үөрэнэ сылдьаҕыный? Устьеҕа. Устьеҕа? Э, онно үллигин үөрэнэҕин дуу? Оскуолаҕын онда? Ээ, ээ, хайа мин эйим студент курдук көрдүм дии. Тоҕо үчүгэй? Бэт диванды көмөлөһөөччөрүҥ. Өссө баран уһулуоҕум. Билигин аҕаар бардыҥ да. Чакытаат. Туппаппыт. Үлэлии бардын да. Ити мин киһим бу хомунаһыйдыт бараары. Өлбүт аҕай кини ырыаһыттаан. Хин да боччо ый курдук буолла. Ээ, хата диэ. Броняны кэпсии олорор ити. Бронялар элбэхтэр эбиккит тоҕор. Туохха? Хунтаар селикка ди. 2016 сыл төлөлүүбүн диир. Онно түмүк минньиэс аһан-аһаан билигин бүтэн үлэ торумугар турунуохпут. Бастаан хайыка барабыт? Бронялар элбэхтэр уонна Дималар элбэх. Хата диэ. Хайдикка барабыт билигин? Билигин карьерга киирэн. Оннук гыныах. Үлэ тугун көрүөх. Дьэ. Атыыр туруна туруохха боотурунан тахсыахтара. Би бастаан ол диэки барабыт да апа. Күнэ маннык үлэ. Хастан үлэлиигити? Онтон ити бэтэрээ таһаллар да хайдахтуй? Таһар эрдэрэ хайдикко баар Улааталлара түһэрэллэр диэбит курдук ба. Эрдэ кэлбиттэр булаахатта хуол хайы илигинэ. Аха. Дэ көрүөххэ истиэххэ. Бии аһаас кэлэ сылдьыппыт. Аха. Ин доҕоччу өрүллээтиҥ булаахатта быһырыыга? Дии? Манна ардах түспүт эбит да? Ол иһин ити бадараан бөҕө буолбут эбит. Үрдүнэн баран иһэбит. Ото бу үрдүнэн бардах хайдах буолла? Ээ, ёшку. Туоҕа бүттэ. Ай! Аа, дыккыныам ча. Үчүгэй бойын диэннээх ай-ой. Оло ылырпааты кыстар эбит. Ай-ой. Үчүгэй бо дии-дии дьаһатыр. Ол туран бульдозер. Манна чугас диир. Дьэ мин боотурунан барыам. Аҕам этэр батта. Кэтэспит ыраатта аастааҥыттан быһа. Хуруйсар бытта аҕыйах ону этэ. МВК-лар кэлэллэр үһү кэлэҕин да диир. Аһаа диибин. Онтон хайа хаһан кэлэн эрэ уопсайынан кэлэҕит туһуохту диэн ыйытар. Кэлэбит диэтибит ол кэлби. Хайа МВК-лар ханна баалларый диир. Ото бу дьон диибин. Ону этэр. Ото оператор игин. Э хоо бэйэм сылдьабын. Онон киһим мыынна. Бэйэтэ сылдьар диэн. Дигинэ кыыһа оттон бүтүн улууһу бэйэтэ уста сылдьар, таҥа сылдьар диэн өйдүү илик туох хайдах дуу диэбит курдук. Оператордар манна аҕалар диэн ыарахаттардаах. Биирбит уоппускаҕа биирбит үлэтэ элбэх. Ол иһин бу бэйэм кэлэммин көрөбүн-истэбин. Ааска тумулга эмиэ сылдьаммын бэйэм устан хонунаан ыыппытым дии диибин. Дьоно хонуммун, биэриилэрбин сэргээҥ. Сүрдээх оттон күүстээх үлэттэн таххар. Маннык айанныыгын, кэлэҕин, устаҕын, таҥан таһаараҕын, тексын суруйаҕын. Мантан хонун эмиэ таһаарыам. Сэлиэт хостооһуна диэн. Бээрэ, бу дьоммут наһаа уһаатылар дии. Аҕам бульдозера холбонно. Эн икки убайдык кэлэн маһытын ээстиннэ. Аатын ким диэний да? Ким диэний? Кут-кут. Тэтэ. Ок, үлэ аҕаланна. Полная техника үлэлиир манна. Бу эбии тутааһыннара бу баар эбит. Онтон элбэх баай киһи таххан кэлбит эбит. Эмискэ баай хайда-хайда хантан кэллэ диэбит. Бу манан. Э манан киириллибэт да? Оннук эбит. Аа, оннук эбит. Араха Прокопайга махтаммакка таххыппын Прокопий махтал аһылыккар. Бу өттүн эмиэ көрдөрөн эһиэхэ маннык эбит. Ээ киэҥ-куоҥ баҕайыппатты чубаай. Тундра диэн улахан баай оһоҕо аҕалбыттар эбит. Ол онно ити батыллаабыт эбит төннөн иһэн. Дьэрэ карьерга киирэн иһэбит диэн буолар баа. Эһэтэ уһуччур. Көрдөөх үлэ бара турар. Хоҥор учаастагар кэлэн турарбыт көрөргө курдуктан ылтан ылтуохпут ыараан иһэр. Үлэлиир условиябыт. Олор бу хиэлити подокуон барар буолан үлүгэр скоростной үлэни ыытабыт. Ол курдук буоллаҕына сайыҥҥы үлэбиттэн кыһыҥҥы бэлэмнээн Ону бу кэлиҥҥи сылларга бу урут бульдозерынан эрэ үлэлиир буоллахпытына эскаватордарынан үлэлиир буоллубут. Олор бу улахан бүһөн үс тонналаах, бүһөн тонналаах эскаватордар үлэлиэ дьаллар. Улахан кубатуралаах рыхлениеҕа кытаанах бутааһы кинилэр эрэ кыайаллар рыхлигиналларга. Өссө быйыл мегарыхлитель диэн ылбыппыт. Күһүҥҥү тоҥ сиргэ буоллаҕына итиннэ уларытан, рукоятин уларытан аныгы технологиянан үлэлииргэ эмиэтэн кыамталаах буоллун диэн дьаһанан үлэлиибит. Өрөгүт улахан погрузчиктар, саҥа техника карьернай самосваллары мелатылааппыт. Кулланытан бүрүн основной объемнаах үлэбитин подготовительный үлэ жаман хайым бара турар. Билигин манна аҕыс киһи үлэлии сылдьар. Үс хоп, үс хаҥа техника хопордар уонна бу эскаваторщиктар, бульдозеристар сменанан эмиэ кэлэн вахта курдук үлэлииллэр. Биир нэдиэлэ, икки нэдиэлэ үлэлииллэр, онтон холбуйсаллар. Ото хайын өттүөрүччү бу техникалар эрдэ кэлэ аллахтара дии? Аа, кыһын хаас Анарааҥҥы чохпутун түмүктээн баран барыллык манна аҕалбыппыт. Онно хайыҥҥы үлэҕэ ыһыах кэнниттэн тахсабыт. Ыһыах иннинэ кэннинэ тахсабыт ол үлэбитин Урукку кэмҥэ көрдөххүнэ, били биирдии техника сылдьар курдук буолааччы дии. Билигин элбээбиттэр дии. Элбэхтэр. Элбэт. Кэлиҥҥи сылга иһинтэн тыын боппуруоспут техника. Вот. Эргэ техника үлэлиир выработката да кыра буолар. Дьоҥҥо да эрэйдээх буолар, этэргэ дылы. Билигин. Ана техникаларыттан маас үлэлииллэр. Үлэһиттэр билиһиннэри. Итиннэ Андрей Катя. Итиннэ Пахомов Андрей Альбертович лидер, эти ЛДСЕ 5 тонналаах эмиэ улахан тяжелый эскаватор. Кини бульдозеры таһынан ол эмиэ эскаватор баһылаан инньэ үлэлиир. Манна була бу Татаев Петр Петр сылдьар. Эскаваторщик эмиэ улахан бион тонналаах эскаватор. Дусан Хэп, онтон ол погрузчикка Илларионов Олег Катапиллер улахан эмиэ 6 тонналаах, 6 куттаах улахан погрузчик. Так, там бу хопардары бардакка ол хаҥа уол Колтовской Василий Сахмаҥҥа сылдьар. Егоров Геннадий. Уус Алдан этэр Вася. Вася Бүлүү уота. Бүлүү этэ. Хап уонна аты билим бу икки массыына. Үһүс массыына. Эрэ доҕоттор, бу сиэлиитэ хостооһун бэйэтэ эмиэ туспа ньымалаах ээ. Ол курдук буоллаҕына, бу хир тымырын курдук барар эбит да? Жила курдук барар аха. Бу примерно 4-5 градус үһэттэн аһыллан кини отой хир түгэҕэр дылы проектная отметка 230 метр бара турар. Улаата 4-5 манныкта. Бу 4-5 градус уклонна жила. Плаһың баллаҕына халыҥа где-то ортотунан 14 метр холобур. Уонна хуун били бара турара батыһан били төһөннөн дириҥээтиҥ дааны бу үөһэ буоруҥ араҥатас крышата элбээн иһэр. Билигин бу хайыҥ үлэбитигэр үөһэ буорбутун автовозкалыыр буоллубут. Урут буоллаҕына били Филиппит үөһэ оҕуспутун Бульдозерынан ара туора анньа-анньа холор хостоон таһаарар этим. Билигин автовозка вынужденный. Тыл уһук түлэттэн таххар. Быйыл элбэх техниканы манна аҕалан ол сылтан сыл туохпут үлэбит ыараан иһэр, онно ону тэҥэ техникабыт элбээтинэрэн, үлэһиттэр элбээтинэрэн күүстээх үлэни хайыҥы ыытан кэбиһэр курдук гына хайыҥы кыһын үтүөр үлэбит туга кырыымчык бириэмэтэ. Онон ол хайыҥы үтүө күүскэ үлэлиир курдук гына тэринэн бэринэн сылдьабыт. Попов Андрей Альбертович орто оскуоланы бүтэр мараммын Унтардааҕы техническэй училищеҕа үөрэнэ киирбитим. 1994 сыллаахха машинист-тракторист идэтин бүтэрэн бараммын Сунтаардааҕы промышленнай тэрилтэ Сунтаар селиккэ үлэҕэ киирбитим. Күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьабын. Аан бастакы улахан трактордар баһылаабытым. Мин үбэбинэн экскаватордарга граклитель ыламмыт үлэбит балтараа төгүл түргэтээтэ диэххэ сөп. Чох уонна хиилит хостооҕуна биһиэхэ кэлбит эдэр оҕолору үбэлиибин, амалыыбын, үлэҕэ кутуйабын. Үбэлиэм этэ эдэр оҕолору промышленнай үлэҕэ кэлэн үлэлииргитигэр, бэйэҕит дойдугутугар ситиһиилээхтик үлэлииргитигэр. Андрей Пахомов Сунтаар сэлиэттэриттэ туруу үлэһитэ. Үлэ киһини киэргэтэр. Ким үлэлээх, ол дьоллоох. Билсиэҕиҥ, үлэни өрө туппут улууспут сир баайын хостооһунугар сүҥкэн кылааттаах, чоҕу сиэлии тутуһа таарыга быһаччы сыһыаннаах, туруу үлэһит биһиги өндөрөйбүт. Оскуоланы бүтэрээт, хүрбөһүс нүмердээх успутууга машинист-бульдозерист идэтин баһылаан сайыҥҥы сынньалаҥыгар Сунтаар сэлиэттиэн кэскиллээх тэрилтэ үлэҕэ киирбитэ уонна күн бүгүнүгэр диэри бу тэрилтэҕэ солбуллубат туруу үлэһит. Андрей эппит тылыгар турар, олус толоругас, түргэн хамсаныылаах, сүүрбэттэн тахса сыл опыттаах, эппиэтинэстээх, биир тылынан туруу үлэһит киһи. Аны Сэлиир чох курдук сир баайын хостооһуҥҥа ыарахан уйуктаах бары бульдозерга үлэлээн, опытыран былырыын бу ыарахан үлэҕэ эскаваторга мегарахлитель ылларан сир баайын хостооһуҥҥа үлүгэрдээх көмө буолбутун бэлиэтиибит. Ханаан көрүҥ, сүүрбэччэлээх уол 29 сыл биир тэрилтэҕэ, биир үлэни, Идэни толору баһылаан, өрө тутан улууһун сайыннара сылдьар кэскиллээх киһибит диэн киэн тутта кинини Өндөрөй ааттыыбыт. Кини билигин эдэрдэргэ улахан холобур. Кини тэрилтэ олус күндү киһитэ. Билиҥҥи үйэҕэ Өндөрөй курдук бастыҥ үлэһити булар уустук. Ол курдук кини хара төрүөҕүттэн тимир көлөҕө убанан, оҕо эрдэҕиттэн бу идэтин ыралаан, улаатан киһи хара буолан биир тэрилтэ сайдыытын, кэскилин кэҥэтэр онобулун көрбүт уонна инники саргытын түстэһэр киһи кини. Ол да иһин Һунтаардар, Һунтаар сири тэрилтэ бары үлэһиттэрэ. Кини Ил Дархаммыт, үлэ киһитэ диэн бириэмийэтин сөптөөх киһитин мэктиэлиибит. Биһиги өндөрөйбүт үлэлээх, онон кини дьоллоох. Үлэ киһитэ диэн үрдүк аат ылбыккынан эйиэхэ эҕэрдэ. Дьэ уонна үлэҥ туһунан кэпсии түс. Махтал. Тоҕуон тыллаахха киирбитим үлэҕэ постояннайга. Ол иннигэр испытыаннайдан икки айын оттоспутум. Хаана хааччаҕа 92 93 сылларга. Онно билигин баччааҥҥа үлэлиитим. Барда. Үлэлээбитим отучча буолбут. Үлэ киһитэ буолбуккуттан наһаа соһуйдуҥ дуу? Үөрдүҥ? Аа, үөрэм. Аа, дии да. Дьэ уоннаттан упсанан хайдах туох үлэлиигитий күннээҕи били былааҥҥытын кэпсээ, билигин туугун сылдьаҕытый? Бу билигин буорбутун таһайдабыт. Биһиги хостаан биэрэбит. Оннук. Күн аайы биир кэм биир үлэ бу. Аха, оннук. Кыһыҥҥыбытыгар бэлэмнэнэбит. Оннук. Дьокко сиэликкэ мүөллү дьаат. Аха. Ээ, дии. Кэннэриэ. Уонна тэриттэн туһунан тугу этиэххин сөбүй? Тэриттэн үчүгэй бу туох куһааннаҕын ол иһин баччааҥылайдам. Аха. Үлэһиттэргэ эн условия олохтунар. Аа, коллектива үчүгэй. Бары бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт. Оннук. Хаама үлэлэһэр дьонноруҥ диэн кимнээҕий эн аттыгар сылдьан олох урут-уруккуттан да буоллун, билигин даҕаны буоллун. Эми хаама үлэ кыттаас убайым Баһылай Иванович. Онно табы эдэр уолаттар бу үксэ билигин. Баһылай дин үлэлээбит ыраатта. Хайда үлэһитий дьэ? Үчүгэй бу туох буолар. Эдэр уолаттар түргэнник ылсаллар. Аат үчүгэйдэ билиэни. Аат ылсыбат буоллахтарына түргэнник уурайан бараллар. Ат ылсыбыт уолаттар сылдьаллар. Техника туһунан кэпсии түсэрэ. Туох техника дейбин? Ээ, бу экскаватор. Бэйэм бу дезеритпин бу иннэ. Экскаваторга хаһан эбит олоробун дьон уоҕа. Ол бардым баһылыһыдьаҕын дии. Очо успутуу үөрэхтээх уонна бу маннык Сунтаар сэлиэтэ үрдээҕин хайыннара сылдьаҕын дии. Батта дии. Уоннатан бэйэҥ селит 30 сылынан тугу этиэҥ этэй? Атын өссө хайда турарыгар бу. Инникынан адьадан иһэҕин диэ. Мана аа экстремальные условияҕа үлэлиибит. Устаары. Чобай. Ээ, бу маннык дии. Ол үөһэттэн көрөр курдук эбит дии. Бу Оҥой иһин хүттэр ээ? Аа, үтэ. Аа. Аҕыйаабыт. Аха. О, да хас кытта үлэлигини? 16 бытта. Оо, оннук эбит дии олох оҕо эрдэххиттэн дии курдук. Дьэ, үрдээх дии. Түстүм. Аны бу Целиппыт эмиэ араастаах эбит ээ. Икки көрүҥнээх эбит. Оны ити уоттар туора баһаатталлар. Дьэ, бу курдук улахан эскалатор, эскалаторга киирэн таҕыстым дии. Бу буоллаҕына буор тахсан кэлэ тур үө хараҥата аһаа. Эп үө хараҥатын бу буору ылан баран иһигэр киирэннэр бу маннык тымырынан бараллара диэбин батта. Аны туран да мантыҥ арахсар диэбитиҥ дии. Икки аҥы диэн ити. Натрий Икки туора. тииптээх опсайынан селит селитовый бу хомуруу месторождение породата. Борохтоо буоллаҕына клиноптилолитын клиноптилолит диэн буоллаҕына кальциевое содержание кальция элбэх оҕус диэн онтон отой көҕөрүмтүөтэ буоллаҕына клиноптилолит геландитовай диэн натриевай порода диэн аатырар бетоҥҥа оҥорооһуҥҥа бу натриевай Аҕам үлэлии сылдьар ол. Көрүү бу маннык буолар. Маны арааһы оҥорон таһаараллар. Ханна эрэ кэмҥэ оттон били атах ууланнаҕа ону оботторор курдук бачыыҥкаҕа, холодильникка сытыытэрэргэ уонна оттон туох этэй били араас тыа хаһаайыстыбатыгар сибэккигэ удобрение уурарга, кутарга эҥин туһанааччылар дии. Ото үөһэ тиэр тахсан эрэбит. Дьэрэ, туоҕун хайдаан көрүөххүт. Үөһэттэн бэт көстүү. Сунтаар сэлиит туруу үлэһиттэр үлэлии хамныы дьаллар мантан көрдөххө отой бэртээхэй. Мантыы туора тэстэн эрэр да. Манан ыарахан баҕайы техниканы сылдьаллар да. Били түһэрэргэ үрдээх буолаа. Баһылай Иванович олохтуруор иһирдэртэн таххар дии. Бу таххан барар дии. Аа, дии. Үрдээх дии. Ата сөбө уол оҥоллубутун кэннэ. Ваша хаата баппыт. Куттал эбит. Бүтээрэ. Оо, көстүү дии. Буруо үрдэммитэ эбит Дьэрэ доҕоттор. Олох сэлиэт хостоно иһэр үрдүттэн маннык көстөр көрү. Аны биһиги ханна баран иһэбитий? Төрдүс былаас диэни көрө баран иһэбит. Кэлин үлэлиэхтээхпит онно. Аа, хостонно иһэрдиэм. Үөрэтэ сылдьаҕын. Кэлиҥҥи токкутар буламмыта. Бу бүтүө дии. Аппааһын. Аппааһын. Оҥосто сылдьабыт бүгүн. Дьэбэ. Асыҥҥаны. Эбэ, үчүгэй. Уолун хаҥа оһуорбуттар эбит. Хата. Ой, Иванович, манна үлэлиэххэ диирэ ырааттас. Көстөһөдөн. Хата дии. Московскай институтунан чинчийии оҥотторон геологоразведочнай үлэбитинэн хаҥардан стратегическай үлэ баада барар. Барда билигин республика буолбакка уже Роснедр Москва баар. Хайах селит көстөн киирэн барда дии. Онно көрүү. Били айылҕа бэйэтинэн Оннук эбит дии. Олох кырпахтаммыт курдук да? А? Ди? Оннук курдук эбит. Мгм. Туохтан аартыктаран таҕыстаха. Мгм. Отметката хас этэй? 200 эт тона оҕон да. Хаама үрдүгэ 200 оҕон мылаатыбат да. Аларааҥҥы хайа киэнэ третий блок киэнэ 330 этэ хаабын үрдүгэ. Онтон Ханнык массыына этэй бу? Шахман. Шахман олорусту. Василий Колтовской. Ха-ха. Ыраатта да билээбит. Хылтан таҕыста. Ээ дии. Эмбэ манна аҕалах. Ха, Бүлүү. Бүлүү. Бүлүүгүн да? Ээ, ой, Хат үлүшүй? Өбүлээтиҥ да? А, хөбүлээн. Бу быйыл кэлбиттэр. Ааха. Хылтан таҕыстым. Күтүөт аа. Осетрак гигиена үрэди. Аа. Кырдьаҕас суоппар Тайын бааллар аа. Ааха. Атааха. Отон семенаннан үлэлиир. Икки нэдиэлэ үлэлиир. Онтон араас дьабыт атыттар таххаллар манна. Ааха. Үөрэтээдэр. Ааха. Иркутскайтан кэлэ бэртулаата Шахманга Олег? Ага. Буган да киирэн таҕыстым. Бэттэх үчүгэй массыына дии. Алтонча рейс оҥоробут күҥҥэ диир. Уолуҥ! Илларионов Олег. Олег Мыренов. Илларионов. Илларионов, аа. Олег, дьэ бу ханнык техника уонна хас сыл буолур үлэлээбитиҥ? Былырыыҥҥаттан. Аха. Ата кыра хаһыдьыгыттаам не. Батта дии. Аха. Онон үлэ хайда баран эрэр? Үлэ үчүгэй. Аха. Бу техника хайыһах үөрэммитигин аттара? Аа. Елик 15 сыллаах киирбитим. Аха. Аны урай дьаммарым былырын киирбитим эме. Аа, хэп Ханна ханна үлэлиһиттэн ол селикке оны чокко да? Аа, аха. Хот үлэлиһитим бакта. Бэйэҥ хаастылаахтан төһөлбөхтөр эбити? Бааллар ба. Тэрилтэ бүт отуһунан үлэһиттэр барыларын эҕэрдэлиибин. Онто бу Сунтаар сэрика киириэҥ иннэ бу целии тигин диэхир баар хаарын билэр этиҥ да? Хауах ба. Ди. Манна киирэн хаga биллааны. Элбэ көрөн истэр. Унтаахан да жан? Түбэй. Э түбэйгин. Э чакытаат сүдүлэлэ. Арыыта дьэстээҕбит эбит барда. Билигин оҥостоҕум да чоо. Аха, чакытаат чоо Аҕалаах уол оҕо. Барда Гена уонна Ганя. Дьэрэ, өр буолла Геннадий үлээбитиҥ. Ыраатта. Уонна уол гына тыйдьа Өйдөөдьөбүн. Төрдүс төрдүс кылаастан диэн. Бу төрдүс кылааспыттан бу манна хаджаһым. Ата дьыссаах барыйын хатааһылаһа бассааччы. Батта. Өбүлүгүн бэй. Аа, нырык. Техника убанан эрэр. Батта ди. Очоно үөрэҕэр эмиэ бүтэрдэххинэ. Ата хуоппар генер барбыт киһи диэммин хайыыбын. Султан сирин туһунан дэрти туһунан тугу этиэххэ сөбүй Ата бу туох диэххэ Атааҕыҥ өр үлэлээбит. Аата өр үлэлээбит бу. Элбэх киһи манна өр үлэлээбит. Уонна туох баар студеннар манна практикалынан бараллар игин. Геннадий бу парынан үлэлээбитэ. Хас үлэлээбит? Уопсайа уонтан тахсыбыта буолуо. Үлэлээбит дьоннорго кимнээх ахтаххын өбүн холобура олохтун үлэһиттэр диэн. Уруккулартан ну Уруккулартан. Уруккулартан Прокоппа иин буола дии. Дьууруй. Дьууруйдуун элбэхтэ манна үлэлээбит эмиэ. Батта. Антон Ленин туохха эпэрээссийэлэринэн иҥин диэтигэр олорор ити. Манна уопсайынан төрдүс сылым быһыылаах манна карьерга үлэлээбитим айын айын. Оннук. Үчүгэй тапса үлэлэһэ дьаҕар. Аа үчүгэй. Элбээбиккит быһыылаах дии арай көрдөххө. Ата элбээн аха. Бастаан бу биир эрэ массыына үлэлиир этэ манна. Онтон билигин объем элбээн дьон да элбээтэ техниката хаҥа ылан дьэ абырал буолла. Аа. Уонна Ганя хайыҥҥы манныга таардык. Аа, то уже иккис дьиэм курдук буолаабыт үөрэнэ аалбыппын. Бастаан отой тэһэйбэт этим. Билигин уже үөрэнэн. Манна кэлбэтэхпинэ хайдара хатаммаппын диэн. Хайын уже хайдары манна кэлиэхтээхпин диэн хайаабыт. Үөрэнэ аалбыт. Сиэлиитэ хайда хостуулларын көрдүм биллиҥ. Петр Татаев уһун көртөн төрүттээх дии. Аха, бу эскаваторга үллигин да? Аха, манна туруохха бэтэрээттүөр. Чоотук кэл. Төр буолла үллээбитиҥ? Тутууга эм биригэдьиирдээбитиҥ да? 2019 сылтан үлэлиибин. Аха. Оны то бу тэрилтэ туһунан тугу этиэххин сөбүй? Ата бу билигин аны кыйын хостонуохтаах иилиит үөһэ араҥатын ыраастык сылдьабыт. Көрөр курдук буора халыҥаан элбээн иһэр, онно эппиэттэһэр курдук техникаларбыт эмиэ улаатан күүһүрэн иһэллэр. Урукку өттүгэр биир эрэ бульдозер үлэлиир эбит буоллаҕына билигин техникабыт элбэх. Үлэлиир олорор условиябыт үчүгэй. Ылай эмиэ тупсан иһэр. Биир сүрүн боппуруоспут сибээспит буолар. Фото сибээһи күүһүрдэр усилитель туруораллара эбитэр спутниковай интернеппытын күүһүрдэллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Манна хоҥоруга дии? Манна хоҥоруга. Вот этим туоҕатай тэрилтэ бэйэтигэр холобура эдэр үлэһиттэрин да буоллун, атын үлэһиттэрин да буоллун, өйөөһүн иин курдук туох баарый холобура ханнык эбит тосхоллорун бааллар дуу? Холобура кредит биэрээһин да буоллун, оннук курдук баар этэй? Тэрилтэ бырыһыан оһоҕо займ биэрэр. Эдэр үлэһиттэргэ, үлэһиттэргэ бараларыгар. Манна Хоҥоруга бэйэм операторданным иин Александр Кычкин иҥин диэн Саха телевидениета Сунтаар диир буолуо диэххэ да. Опыттаах Ааха, туоты. Опсан эти Үлэһиттэрин кытта кэпсэттим, кэпсэттим, олус үчүгэйдэрдэ үлэлиһиччэбыт уонна өр үлэлээтибит, онтон аһа орохтор буола бараллар, төттөрү кэлэллэр, иин ол мугиме түгэннэр элбэхтэр дии. Уонна эдэрим сиэбиттэр мин көрдөхпүнэ. Хүрбэ биэс сылга оттон эмиэ үлэлэспиппит дии, манна биэрии оҥорбутум, хайаабытым уонна Оксана үлэһиттэргэ туох өйөөһүн барарый уонна бу туох эрэ били дьиэ туруорса сылдьабын диэн баар дии. Ону кэпсии түһүү. Ото Оксанан тыа сиригэр кадр диэн тыын боппуруос. Тем более буоллаҕына промышленный маны производственный тэрилтэҕэ олор илиитинэн үлэ все-таки ыарахан ба. Хайыҥҥа да буоллун, холор кыһыҥҥа да буоллун, бүөн алтуон градуска холор үлэлииргэ эдэргэ улахан характердаах уонна закалкалаах киһи үлэлиир. Этэргэ дылы производство мээнэ киһи иҥнэн тоҥнон үлэлээбэт. Элбэх киһи тостон барааччы ыарахан үлэттэн. Ону барыта олохтоох кадр диэххэ наада биһиэтэриттэ олор биир ити тыл эттэххэ плюс шуппа. Потому что устар хыл уһук үлэлээхпит. Олор бу хайын подготовительный үлэ буоллун, туора хуол үлэлэрэ буоллуннар, скучный үлэлэр буоллуннар, кыһын буоллааны хүрүн тиэр таһар добучный холо зоммут. Ол иһин буолла дьоммутун устар хыллата үлэлээх хамнастааххын аһатыыбыт. Хамнаһы холор тыа сиригэр atan на уровне достойно хамнас төлө сатыыбыт уонна самое главное дьон үлэлиир условиятын уонна престижин көтөҕө сатыыбыт. Бу тыа производственной тэрилтэтигэр тардыһан манна үлэлиэх хаһа хамнас өлөрөх хаһа диэн холор понятие биэрэн. Билигин эдэр ыччакка даҕаны уопсайынан үөрэхтээһин өттүгэр даҕаны уопсайынан ыал буолан дьиэ-уот тутталларыгар эҥинтэн тэрилтэ бар өттүнэн холор күүскэ буола сатыыбыт. Ол курдук холор ити бырыһыан оһох займ биэрэн, уракал хааты көспүт буоллун, дьиэ туттар туора баар техника ылынар эҥин буоллаҕына наадыйар кэмнэригэр. Уонна араас ити федеральный буоллун, республиканскай буоллун грантовай холор ити программаларга кыттабыт. Ол курдук холор быйыл эмиэ Минсельхоз линиятынан бу алта киһиэхэ хаһаайапка биэрэн турабыт. Тыа производственнай тэрилтэтэ дьиэ-уот туттарыгар субсидия эттуон бырыһыан возмещайданан сөп холор дьиэ тутууга онно Киирсэ сылдьаҕыт. Онно киирсэ сылдьабыт оттон эһилгиэ биллиэ буолла билигин конкурска. Оны хир учаастак иһин диэн өссө баар дии. Уонна дьиэ тутталларыгар да хир учаастага холор ити промышленный микрорайон диэн эмиэ Сунтаар иһигэр территория ылан ону хайыннаран бу уотун күөһүн туохтаан уолун иһин оҥорон холор отучча ыалга уһаайба биэртэлээн дьиэ тутталларыгар эмиэ олор тыа сиригэр олохсуйалларыгар условия оҥоро сатыыр. Уонна соответственно хаста базанан үлэлиир буоламмытыттан быйыл ити чох карьерыгар эмиэ тупсаҕай икки этээстээх олор дьиэ тута сылдьабыт. Эмиэ Ону баран иһэн көрүөхпүт да. Биһиги үлэһиттэрбит эмиэ холор достойный условияҕа душтаах, туспа кухнялаах, столовойдаах, раздевалкалаах көрүнэр истэр олор үчүгэйдик сынньанар үлэ ыарахан үлэгэнтэн сынньанар условияны тэрийэн дьону үлэлэтэн босхо аһылыгынан хааччыйан таҥаһынан хабынан хааччыйаныттан үлэлэтэбит. Хин ыччаттар дыһар. Олор били этэргэ дылы патриот били дойдубар туора туһалаах тугу эрэ үлэлиибин хамныыбын диир киһи бааллар. Ити гаанньа курдук те. Тоҕолор ити ыччаттарын Төрдүс папаларын класстан батыһан үлэлэһэ дьаллар холор ити эми Династиялар бааллар. Туспа школан ти. Бааллар онуктар. Ити хитинник ыччатыҥ буоллаҕына бу үлэ хамнас маннык барар эбит диэн холор понятиелаах холор. Бу улахан тяжелая техникаҕа холор төһө эрэйдээх мускуурдаах иннэр ону тэҥҥэ сылдьыһан холор эр киһи быһыытынан холор толору иитиллээх дьон буолан тахаллар. Онтон кэлин ити хаастарын хитэллэрин хаҕана уже үөрэххэ үөрэнэн бэйэлэрэ уже профориентация ааһаннар кинилэр бу биһиги курдук тэрилтэлэргэ холор ырный кадр Хатыллаах, хатабыллаах киһи буолулааталлар дии. Хөбүлээн холор тиһи дьаллар ба. Оннук. Арай Арай баҕар үлэлиэн баҕалаах киһи күөх экран нөҥүө истэн олорор буоллаҕына дьэ үлэ миэстэтэ баар дуу Сунтаар Селикка? Вот тыа сиригэр постоянно баар бахан бары кистэл оҕото текучка бар. Аһара да буотаҕар эрэ буоллаҕына олору ыллы Минне оройуонугар Эти Алроса курдук Сургутнефтегаз курдук улахан компанияларга эти бараллара баллар. Улахан хаччыга бейин бир. Хайдахта диэбит иһин Алроса курдук улахан хаччыны холор төлүр кыах суох. Бiri стоимость олоробут туохтубут. Ону эрээри буллана сен Ухтехаветтан дьон үксэ барааччы эдэр ыччат иһин бу били опыт ылан иһин туохтан опыттаан дьоннор ылаллар. Ол кэнтэн кинилэр опытыран иһин маханнара чалруса үлэлии барабын иһин диэн бараннар үксэ тэҥнэн кэлээччилэр. Оннуктар элбэхтэр аха. Били тэҥнээн көрөллөр ба. Урут холор бу биһэр өлөбүтүн билэр буоллахтарыннара этэргэ дылы киэҥ эйгэҕэ баран Учуолары кытта үлэлээн көрөн баран, ээ, лучше это дьиэм аттыгар үлэлээбитим ордук эбит. Биир манна ыал оҕолоох дьон биирин аттыгар дьон үлэлииллэр холобур табыгастаах онно. Этэргэ дылы туох ба. Үчүгэй ба. Ордук таһаарыылаах оҕустухлар. Дьэ бу Сунтаар серият хоҥоруутугар кэлэ сылдьан көрөн-истэн барантан үлэ күргүөмнээхтик бара турарын, техника элбээбитин бэлиэтии көрдүм. Ол эбэтэр иэнэ улаатар, тэриттэ, хайдар, кэҥиир хаҕаҕын көрдөрөр диэбит да. Уоннатан ханыаҕа баҕарыллар, холобур бу Паромщик Болуодьаны, Гаврил Титович аҕуон сааһыгар диэри олох хопардаабыта дии. Ону кини туһунан үлэ маай өрөгөй түгэнигэр үчү баайдык туох биэрии оҥорон турардаахпын, ону буларым эбитэ олор манна эмиэ уган биэриэм этэ. Һэ онон буллаана бу манна үрдээх туруу үлэһиттэр үлэлээн-хамнаан бу Сунтаар селиты хайыннара сылдьаллар. Манан диэн эттэххэ оттон биһиги бэйэбит һирбит баайын бэйэ туһатыгар туһанарбыт уонна оттон хатабыллаахтык дьаһанарбыт бу биһиги хайдыыбыт төрүөтэ буоллаа дии. Руння миинин иһэн таҕыстым эмиэ. Тото-хана аһаатым, тоттум, тойон оҕото буоллум. Блин, айаҥҥа турунуохпут, бар хомунан бараллар. Бу хомунан таххан иһэллэр. Онтон атаннаҕына туохха чох карьерыгар эмиэ сылдьан аахпыт. Тутуу үлэтин көрүөхпүт. Памятник батта. Ча боллун. Техникаты туруохпуппа. Андрей отур били үлэ киһитэ Турциялаары олох ырыаһырдаан олорон көрөөхпү. Батта ди наһаа үчүгэй ди. Үс тыынча бириэмэ бердилэр а. Бэтти. Үлэ киһитэ диэн улахан ааттаах уоллаах киһи бар. Станислав уонна биһиттэн буолбутун билэбин. Уонна өссө ким буолбут эбитэ буолла? Не? Барыах иннэ тимир көлөбүтүн иннигэр хаартыскаланыахха диэммит мустан эрэбит. Уоттар турунан эрэллэр. Бүттүбүт да? Өссө ким эрэ уох да? Броня баар. Олег уох да? Э, ол кэлэн иһэр дии. Оччо бар баар буоллубут. Үс, алта, тоҕус, уон ки. Нэрэ? Блин, хаартыскалыам. Онтон эһини кытта эмиэ түһүөм мин. Һэ? Дэрэ, Сунтаар силит отут сылынан итиистиҥ! Уоттар техникаларын ыраах-ыраах уурталыыллар. Техника безопасности. Бу Зитрак диэни отой крутой тимир көлө дииллэр дии. Ото үчүгэй тимир көлө диэтиҥ батта. Хаҥа хайаатыҥ да эннэ? Олордуҥ да? Аа, бу иннэ ханныгына? Шакмааннан да? КамАЗ. Э, КамАЗ. Аа, бэтти. Роня ыттары тото-хана аһатар. Хаалларан бараллар болейин. Дьэ, хоҥорууттан хоҥуннубут. Хас чаас хоҥуннук былай? Дьэ, көрсөххө диэри. Чаас буолла айаннаабыппыт. Ардах түһэн эрэр. Ровно баран кэлэр диэбэт хата. Айылҕа сорох лабаалар араҕастыйан эрэллэр. Күһүн кэлбит. Соколлаа дьонноро ырааттылар а. Эрдэ барбыттар дьэ вот эбиттэр. Тыраахтыры хайа хостообуттар. Ол гынан баран иһэбит. Туохтай эбитин Боотурчук эбит. Хаанара бии даҕаны мечтаабыт туолар ини боотурданар инибит. Бары тулбутта булаабытта. Дьэ, Боотур тимир көлөбүт аҕалла. Олоҕу өҥөйөн кэллигит а? Э, сығыннык тэлигэлэ хаджуу эппит. Хайа хорохтор? Соколынан да. Тракторы таһаарбыккыт да дьөгөс? Алтан ааста да, дьэббээх сылдан үттү халайан ал. Билейм мыллаана, чок карьеры дьахпыт көрүөхпүт истиэхпит үлүнэ хамна. Кэмпэндээйиттэ Һунтаар Дырхуолга, ону бу өттүгэр хайысхаланнахха Кореяга киирэҕин чох киинигэр. Бу маны оҥорбуттара да уолун? Дьаамаларын көмөн Олох улахан эбийиэгэ да. Бу гаражтар эмиэ болхааҥа тутулла турар да эбитэр хайдах. Былырыын тутуллубут гараж. Данилюк турар. Бу хостоммут, да? Чок аһар элбэх хостоон баран ол бір үйэ тыһыдьабыт ити. Ынча ынча үйэ диэн. Айбын, үлүгэрдээх туох ирдэнэр эппэтта. Синде шөби уон тиэнте кэлбитэ даҕаны тиэн. Бүрүйбэккэ дьалла Үөһэ таҕыстыбыт. Манна хаанар кэлем Өлүөхүмэҕэ манан ааспытым. Өлүөхүмэ кыһыҥҥы уһугун манан барыллар. Олоҥхо ыһыаҕа тэриллэр ыалыгар улахан кэмпириэнсийэҕэ. Көрө бу кэлэ сытар эбит матырыйааллара бу үлэлиир дьиэлэрин оҥоро сылдьаллар эбит. Баарын гарааһы көрбүт эбиппин. Мин били дьиэ диэн санаабытым. Оо, үлүгэрдээх үлэ. Манна эмиэ тахсар эбит көрү. Быйыл былааммытынан 70 тыһыынчаны хостоотубут. Ылтан ылатын чох хостуурбут ыараан иһэр. Киирбит араҥата халыҥаан иһэр, чохпут мощнаһа эмиэ аллараа түһэн иһэр. Атаактан бартын хитистибит. Биһиги тон Хунтаар улууһун ГУПЖКХ уонна чааһынайдар бааллар. Өлүөхмэ, Ленскэй, үс улууһу хааччыйан олоробут Хунтаар иһит. Урукку үлэһиттэрбит оттон бу эдэр көлүөнэни чочуйан, үөрэтэн, хайаан хаҥа эдэр уолаттар кэлэллэрэ үчүгэй биһиэхэ. Оннуттан хайдыы бара турар, техникалар улаатаннар, хайааннар үлэбит үргүүр, үлэбит чэпчиир. Биһиги манна карьерга күһүҥҥэ таттахан үлэлиибит, күһүн скрыш үлэтэ буолар. Онтон кыһын декабрь диэки чохпуттахха, түүҥҥү күнүс киһименнэн үлэлиибит. Уонна үчүгэй буоланна. Повардаахпыт иһин. Аһалык барыта тахайыр хааччыйар. Техникаларбыт барыта хаҥалар. Үлэмэси да бар, техника аайы иккилии смена. Бары Һунтаар уолаттара, Һунтаар деревнеттен дьөрүлүүбүт. Вахтовый курдук эмир. Хастардаттан таххабыт. Барыта үс тахаталлар. Повар кочегар барыта бар. Манна туох-туох буолар эһаска? Манна үлэһиттэр олорор сирдэрэ буолар. Кухнялаах, остолобуойдаах, туһунар комната отдыха. Осыны манна үлэлии кэлбит дьон манна олорор буолаллар. Үөһэтигэр онтон? Үөһэ иккис этээһигэр. Аа, ото бу манна? Ээ, хата диэ. Барыта бэйэтигэр баар буолар курдук саамай суллаан хайа. Бэт. Үөрэ-көтө үлэлииллэрин курдук диэ. Оччо манна аллара остолобуой онтобонтайын да. Астыкка ас астана сылдьаллар. Жаркой, да? Эми үлээбитиҥ ыраатта отто Георгий. Туох баар били универсальный үлэһит. Батта. А? Тоҕо эрэ диир? Бу маннык. Олор өрдөхтөр эбит. Онто дьэ билигин крутой буолар бо ити туһулнаҕына. Батта. Бэтти. Үөрэ-көтө кэллилэр. Ол диэки эргэ турар эбит уонна тулаһа, ол эбэтэр искибиэр баар буолар эбит. Онно үлэһиттэр үйэтитэр били олус үчүгэй маннык хоруктаах-бичиктээх өйдөбүнньүк бэт дии. Петр Михайлович уола Артем буһуйдьар эбит. Тырахтарыыстыыр эбит. Онон утум халҕанар диэн ол эбэтэр били аһаа Искибиэр тулаһа ханна тутулларын быһаарсаллар. Манна улахамма карьер этэ ха. Оччо буола хайаһах туттуллан бүппүт. Да? Ууттаналлара? Батта. Итиннэ мөлө барыахтаах дии. Оччо ити уу ыһытар туга ити аллараатыгар чох баар дии. Итинтэн аллара өссө. Өссө. Ити көрдүгүт. Интен дириҥ мо? Ол иһин кыһыннары хайыыппа. Үрдээх үлэбит. Икки дьиэлээх курдук буолар эбит да, ол ата бу чох карьера. А? Икки баазалаах. Аха. Аллара уонна. Аа, вот иккиэннэрэ көһө дьол үлэлиир диэбит курдук да. Оччо билигин бары бииргэ олоро булааппы. Машка манна крузерынан үрдэн такылытын кэннэ тараахтарынан такылыттар батта. Ушкадана. Итини дил бес сөшө дитеңнен тараахтарынан дел бетер сеңер плотнигинер келе сөшө булар. Вот эти үөһээҥҥи тиэйиилээх тахсан үһү күллэр эти. Эти плотняктан Россия үрдүнэн биэс селит хостонор сир бар. Онтон биирдэстэрэ Кэмпэндээйи хоҥоруута. Бу манна хостонор селит атын селиттартан быдан химическэй састаабынан ордук диэн элбэх чинчийээччи бэлиэтиир. 1978 сыллаахха Ким Колодезников диэн геолог арыйбыт хоҥоруу селита билигин Саха сиригэр туһата олус элбэх. Бастаан бу минералы сир баайын хостоон таһаарыыга көмө эттик эрэ курдук туһанар буоллахтарына, билигин суолга-иискэ, тутууга, тыа хаһаайыстыбатыгар тиийэ тутталлар. Хаҥа технологиялары холору киллэрээһиҥҥэ ити Бу селит кипящий камень диэн буоларын тылбаастанарын быһыытынан кинини 8 градустан тахха оргуттаххына, һылыттахха кини бэйэтэ үллэн бу урут оҥоһуллар пеностекло курдук материал курдук оҥору оҥоһулларын дакаастаан турабыт. Сунтаар сэлиэт Кэмпэндээйи сирин баайын сиэлииты чоҕу хостоон үлэлээбитэ хайы-сах 30 сыла буолла. Икки сүүсчэкэ үлэһит тэрилтэ сэттэ хайысхалаах үлэтин кыайа туталлар. Тэрилтэ аҕылныаҕыттан 16 аастаах эрэ сылдьан УСПТУ-ну бүтэрэн үлэҕэ киирбит Андрей Пахомов быйыл Ил Дархан үлэ киһитэ үрдүк бириэмийэтин ылла. Билигин буорбутун таһаардыбыт. Биһиги хостаан биэрэбит. Оннук. Күн аайы биир кэм биир үлэ бу. Быйылгы сиэлииты кыстыкка бэлэмнээһин тэтимнээхтик барар. Тэрилтэҕэ саҥа техникалар ылыллан улахан төһүү буолаллар. Урукку кэмҥэ икки-үс үлэһит карьерга үлэлиир буоллаҕына, быйыл икки бүк элбээн тураллар. 15 сыллаах киирбитим. Аны урай дьамарамын былырын киирбитим эме. Аа, ханна ханна үлэлиһиттен ол серикке ону чокко да. Аа, бу төрдүс класс быттан буман наһаджаһым. Ата дисаап бариын хатааһыла бассааччы. Аны кыйын хостоноохтаах иилиит үөһэ араҥатын ыраастык ыйдыбыт. Олохтоох тэрилтэбит кыамтата үрдээн, былаана кэҥээн иһэрэ сайдыы туоһута. Улахан хаҥа техникалар кэлэннэр задействуйданан үлэлии сылдьаллар. Уопсайа билигин аҕыс киһи үлэлиир, именэн үлэлииллэр, икки нэдиэлэ үлэлээн манна холбуйсаллар. Бу сиртэн хостонор сиэлиппыт аны кыһын Интер рудникка Айхал ГОКка тиэллиэҕэ, ону кытта пеноцелит оҥоһуллан дьиэ тутуллуоҕа. Сорох кырамталара улууспут суолугар туттуллуохтара. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Бу күннэргэ Сунтаар нэһилиэгэр Владимир Павлов аатынан уулуссаҕа асфальтааһын үлэтэ саҕаланна. Владимир Гаврилович Павлов диэн кимий? Кини Бүлүүчээнтэн төрүттээх государственнай деятель. Дьэ доҕоттор, суол үлэтэ күүскэ бара турар. Ол бу сэлиэт үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар. Ол быһыгар суол-иис маастара Дима Старостин турар. Дима, сели күллээбитин төһөр буолла? Апрель ыйтан киирбитим. Дорожный мастер. Үөрэххин бүтэрэн дуу хайдах дуу? Аха. Аха. Хайдаҕа үлэн? Үчүгэй. Аха. Туох үлэни ыытыһачаах кэпсиитис? Бу буор кутаан ол тэҥнээһинэ. Асфальт буоларыгар. Этэриттэн 35 сылынан оннааҕыттааҕын тиэрдэн кэбис. Тэрилтэлэр ситиһиини оҥором. Ситиһиини айда турарым. Оннук. Эдэр ыччаттар үлэлиир дьоннору үчүгэй. Бу ким үлэлиир дьон манна? Рейдериста. Аха. Вася Егоров. Онно КамАЗтар этин дьалларда. Хататон үлэ быһыгар Борокуоппайы көрүстүм. Борокуоппай эмиэ Сунтаар сели күллээбитэ хас сыл буолла? Быйыл балаҕан ыйар орун от ытылым буолар. Оо, ырааппыт эбит. Ыраата. Отой эдэргэр кирдээн дьиччо. Аа, эдэртэн. Аха. Хоппорунан киирэн үлэлээбитим баста. Аха, онтон? Онтон хоппорду сылдьан СВФУ-га горный инженер үөрэҕэр үөрэммин бүтэрэммин карьер начальнигын үлэлээбитим. Чокко горный инженер идэтин ыла. Онтон ити директор холбуйааччытынан дальше производство директор холбуйааччыта диэн үлэлии дьыл билигин даҕаны. Уонна бу ол ис туһунан үлэлиир. Бу Хунтаар нэһилиэгин кытта биһиги үлэлэспиппит номнуо ыраатта. Биһиги Хунтаар нэһилиэгэр олорор да буоллан, онно үлэбит тэрилтэ баар да буолан биһиги үлэ уруккат үлэлээбит. Чэ, Прокопий өрүллээбит киһини кытта уонна халайааччыны, холбуйааччы да буоларын быһыытынан кыратык маннык кэпсэтиһэ түһүөххэ ол курдук отто холобура хибилигин холобура селиттан биһи туу оҥорон таһаарабытый манан диэттэххэ Селиттан? Продукцияттан? Продукцияттан. А, бу биһиги селиты хаамайча аҕыйах буолла күүскэ ылар буолбуттара. Бу Алроса компаниялар Ол иннинэ ылар этэрээри биһи дробленай бэйэбит дробигыннар устьян дробленай сыахтаахпыт. Ону мин курат кай ууларын ырастылар этэ питьевой уулары. Онно тутталлар ылаллар этэ. Уонна Айхалга 14 фабрика хаҥа фабрика аһыллыбыт этэ. Онно ууларын ырастыылларыгар биһигиттэн дыллары тутталлар этэ. Батта дии. Онтон кэнники ити элбэҕи шахталарыгар закладочный материал ылар буолбуттарын кэннэ сырьённан ылар буолбуттар уонна бээлэрэ дробиканан холтугу бээлэрэ хааччыйар буолбуттара. Батта. Блин, холобур ити селит, сунтаар селит Олор хас хайысханы үлэлии олорор Тутуу. Биһиги буоллаана хайысхабыт элбэх. Этэр гылы биһиги бэйэбитин бэйэбит хааччынар тэрилтэбит. Онон этэр гылы бырааһынньыктары элбэх бырааһынньыгы да бырааһынньыктыахпыт. Тутуу да бырааһынньыгын, Ириш флотта киэнин диэби курдук. Дорожный холор устья кеппеннээх болон бэйэбит хыддер болбутун бэйэбит содержайдыбыт. Бэйэбит быйыл буоллаана ити күччэ харыйа муостатын көтүрэммит былырыыҥҥыттан хаҕалаатахпыт билигин үс метрэлээх маннык гофрирование икки эргэстээх улахан турбаны ууран буор кутан билигин үчүгэй уол буолан турар оннука онон быйыл буоллаҕына айан холлор эмиэ оннук дьоҥорон биэрдилэр орто харыйаны уонна билигин хэнтээбир ыйтан строймостар кэлэннэр ол улахан харыйа тугун хаҕалыахтаахтар. Оччоҕуна кэппэннэ устья хула туохтах хаччахтаана уох үчүгэй круглогодичный хуолланыахтара. Аха, батта ди. Уонна отон кэлии Прокопай. Туотай холобура ити туохтан хайыһатыбын тыаһыттан уһуттан киһи холобур оҥостор дьэ үлэһиттэри диэн кимнэ ааттатылыгыный? Ити Юрий Ильиһи кытта бииргэ хоппордаабытым бастааҥҥыттан. Онно этэргэ ылы элбэххэ да үөрэттэҕэ дии. Киһи да быатын үчүгэй киһи. Хабырыл Титевич маала хойду киирбитэ. Эрээри эмиэ кырдьаҕас үлэһит мин ол да киирэн диннэнэ билэр этим дигинэ. Кини Хунтар холкуоска игин үлэлээбит, паромҥа үлэлээбит, этэргэ ылы ытыктанар кырдьаҕас Хунтар нэһилиэгэр. Биһиэхэ кэлэн эмиэ өр иһин өр үлэлээтэ уонна устунан онтон пенсияҕа барбыта. Хомойуох иһин билигин биһиги кэккэбитигэр туһуох. А так Юрий Ильич кэлэн иммир манна биһиэхэ үлэлэһэр кыра бириэмэҕэ даҕаны кэлэн хайааччы. А так манна кинилэртэн ураты өр үлэлээбит дьоннорунан буолаллар ити Бохо Андрей Альбертович бар уонна бу Хоппарнаһан Яковлев Анатолий Анатольевич баар уонна ким хаастаах бииргэ үлэлээбит дьоннорбут ити ким бар главный бухгалтербыт Иванова Светлана Васильевна Аннык ити урут бастаан киирэрбэр үлэлиир диэтэннэ онто кэнники ким бар Владимир Савич бар билигин эмиэ мало добуччалаат ыраатта үлэлээбитэ. Батта. Инник ааттатаатаххытына элбэх ба. Элбэх бу онно. Уонна кэнники бу даҕаны хин өр үлэлээбит уолаттар бааллар холор ити гриддер Егор Василий Русланович бар. Ити эмиэ номнуо ыраатта. А так эдэр үлэһит уолаттар элбэхтэр. Кэнники киирбиттэр. Ити хүрбэбиэс игин хаастаах уолаттар үксүлэр этэрдэр аа ити иннэн биһиэхэ сөбүлээн үлэлии сылдьаллар биһиги баахтааҕа игин аара маннык утечка э туох утечка диэн буотахпын оннук баарбаттан направление олор занятаһынан бараннар араас компаниялар үлэлииллэр А так биһиэхэ били үлэ условиятын үчүгүйдик аттаран туруоран, оҥорон хайа дьаһаннахха дьон үлэлиир. Условия да бар уонна үлэлииргэ даҕаны үчүгэй. Аха, оннук ба. Ди. Уонна улуус депутатынан иккиэн олох хаста созыв үлэлэтип буолаахпыт. Биолана Нэһилиэк депутаттара кытта икки созыв иккиэн атын-атын округтартан үлэлээн кэллэхпит дии. Ол иннинэ икки созыв эмиэ Хунтар нэһилиэгэр депутаттаабытым. Этэргэ дылы бу Хунтар бэйэм округумнаана тугу сайын Хунтар нэһилиэгэр үлэ ханна барарын, туох үлэ үлэлэниэхтээҕин иһин аһара иһин билэрдэтим, онтон үлэлээн да кэллэхпит дии. Уонна ол сылларга холоотоххо дьэ билигин үлэ баата үлэлэннэ көстөр даҕаны. Олор освещение даҕаны ити суол үлэтэ, асфальтааһын сыл аайы да буолбатар иһин номнуо атын улуустарга да холоотоххо освещение таһара үчүгэй. Оннук Буолла диэххэ. Батта ити үчүгэй программаларга киирэн. Үлэлээн. Дьэ уонна оттон эн этэҕин отучча сыл буолла диини. Отучча сыланнара төр селит тэриттэтэ оттон хайдах этэй? Бу билигин төһө хайынныгыт, төһө атаххытыгар турдугут дии саныгыный? Итиргалы отутул диэн элбэх Ол бириэмэҕэ улаханнык хайынныбыт уонна Корея чохпутта объем элбээтэ, хиэлитте объем элбээтэ, ол акка кыра этэ дигинэ. Уонна техникаҥ ол акка хэбиэскэй диэби курдук техника этэ барда. Кыра уйуктаах ити кыр Ураллар КамАЗтар диим билигин көрөргө курдук омук массыына элбээтэ, грузоподъемностара да үрдүк. Уонна карьербытыгар даҕаны техника барыта араас омук техниката американецтар американскай, японскай уонна корейскай, китайскай техникалар үлэлииллэр билигин. Бэтти. Үлэһиттэр дэлбээтэхтэрий? Үлэһиттэр бүттэлбэхтэр уонна этэргэ биһиги били производственный тэрилтэ буолан ненормированный үлэлээх дьоммут. Өрөбүлгэ бартыгар өрөбүлгэ уонна түүннэри күнүстэри киһименен үлэлиибит. Чох хостуур, киилит хостуур бириэмэлэр битигэр. Бэҕэһээ онну көрдүҥ да? Көрөн. Дьэ да, грейдерис, ол эбэтэр Василий Русланович. Фамилияң кимий Русланович? Егоров. Егоров? Егоров. Аха, эйигин үлэлээбитиҥ буолла дииллэр. Ыраатта. Да? Хас сыл буолла? 12 13 сыл буолла була. Ырааппыт дии. Ото эдэргэр киирбитиҥ. Бастаан погрузчикка сылдьыбытым, онтон билин грейдерге олохтубут. Аха. Билин грейдерге сылдьаҕын да? Грейдерге. Аха. Ол кэппэндэ, ол кэппэндэ уолун көрөбүт. Ону бардын. Аха. Онутон опсанан бу тэриттэ быһыытынан үлэһиттэргэ көмө уонна тон условия олохтооһуҥҥа ин хайда үлэлэһэҕитий? Ол өттүгэр уопсайа үчүгэй. Ыйытыластахха хайаатахха көмөлөһөллөр, туохха ылларынан боппуруостары быһаараллар. Хамнаһын кэбинэ. Кэминэ. Онна 35 сылгытынан эҕэрдэҕин тиэрдэн кэбис. Туохтан этиэхпин 35 сылын туолан юбилей буолаар турар улахан. Этэҥэ кытааттын, улааттын, айыннын, туруннун. Бу грейдерга үлэлии сылдьар. 12 сыл буолбут. Үчүгэй дии. Мэттээхэй. Ити курдук өр үлэлээбит дьоннор элбэхтэрэ киһини үөрдэр. Дьэ аны билигин өр кэмҥэ үлэлээбит Анатолий. Аха. Анатолий Талабыс. Ото Толя паромҥа бээһэ эмиэ сылдьыбыта. Ону өссө биир да ылыахха. Наһаа үчүгэй. Дьара. Мантыҥ биэрэр, оло үөрэ көтө биэрэр Толя. Ээ, мантык гыныахха. Баркоппай тур аттыгар Аха, тур тур. Чэ, Толя. Аны бээһэ паромҥа этиҥ, билигин буоллаҕына тимир көлө үрдүгэр да? Аа, тоҕо пардыыма. Аха. Силито туппе сылынан бэҕэни даан тиэрдэҥэбис. Туох диэн хайыхны. Коллегалар бабартыгар улахан эҕэрдэ. Хас пол хүрэ дьаата бу холга? Бүгүн алтабыт. Аа. Очо паромга эн онно ким хаалла? Ол биэрден Ол биэрден бааллар ба диэн. А кин маннык үлэлиир биле. Хайын үлэбит хоқ болла хоппордор бутин үлэ хоқ балаалыктар атын үлэлерге үлэлетелер. Аа, улаата бара бар маннык гыналлар. Аха. Аа, сөп өйдөөтүм. Чэ туппаппыт эмиэ. Учуо микрофон ылабыт. Аха, чыкытаат. Бэккэ үлэлээ. Бэт да бэт. Дьэ, хотор манна асфальт суолунан элээрдии буолар. Ди? Аха. Оннук ээ. Сиэлиит уус сатыыр эмиэ уол оҥоруута буолтура эбит. Сунтаар сиэлииттэр уолларым бэйэлээх оҥорон дьоллор быһылаах. Онно грейдер сылдьар. Таптала фрейм дьиэбитигэр сатаан киирбэккэ уол ортотуттан ыһык хаалларан баран эрэбин. Атырдьах ыйын 16 күнэ уонна Сунтаар сэлиит хонтуоратыгар ааһан иһэммин тохтооммун көрөн-истэн бу манна эмиэ үлэбэ бара турар эбит. Өрөмүөн үлэтин ыыта сылдьаллар эбит ол харайга. Гаражтарыгар уонна итиннэ уолларыгар эмиэ кутуу үлэтэ бара турар сөп. Уонна то биэрибин түмүктээри үтүө тылларынан кыратык ахтан-санаан бу 2010 сылга манна Сунтаарга киириэхпиттэн Элгээйиттэн көһөн киирдэҕим дии. Ол онно киириэхпиттэн бу Сунтаар сэлииттэриттэх туох хайда үлэлиирин көрөн-истэн суруналыыс быһыытынан сырдатан кэллим. Оннутун Евгений Ильич Иванов хаҕаттан туох хайда хайдан хаҕыллан кэлбитин көрөн-истэн. билэбин уонна олус диэн ото биһиги оҕото промышленнай тэрилтэбитинэн киэн туттабын. Хаҥа хаахтары арыйарыгар холоро ити пеноцелит да буоллун, хаҥа бородууксуйаны айан тутан таһаарыылара да буоллун, суол-иис өттүгэр ити холобура үлэни ыыталларыгар да буоллун, тутуу да эйгэтигэр барытыгар туох хайдах үлэлээн-хамнаан, тугу иһиппиттэрин-хоппуттарын илэ көрө сылдьар киһи буоларым быһыытынан бу YouTube ханаалы оҥорон таһаардым. Э YouTube ханаалбар биэрии оҥорон таһаардым. Уонутун киэн тутта кэпсиирим диэн мин аҕам манна билигин бу бүгүҥҥү туругунан дии хаамай аҕа хаастаах үлэһит кини буолар эбит сөп. Урут буолантан Гаврил Титович, Дьууруй, куруутун аҕа хаастаах дьоннорбут диэн ахтыллар эбит буоллахтарына аны быһырыыга мин аҕам буолбут эбит сөп. Уоннаттан аҕам манна үлэлээбитэ ыраатта. Уонна маннык тэрилтэ үлэлии сылдьарыттан мин олус диэн үөрэбин. Онто кини туһунан халайааччылар даҕаны, үлэһиттэр даҕаны олус үчүгэйдик үтүөтүк ахтан хаачыстыбалаах уонна ахсааҥҥа баттанар бульдозерист диэн ахталлара даҕаны киһи киэн туттар дии. Бэйэҥ чугас киһин туһунан истэр үчүгэй. Ону кини туһунан кинилиин интервью ылбатым. Дьиэбэр да бараммын интервью ылаһатаатым. Онуттан оннугу биэрэ үөрэммэтэх киһи буоларым быһыытынан аккаастанна. Ону ол диэбэккэ үлэлии-хамныы сылдьар киһини ол тугу түбүгүрдэн диэммин хайыы барбатым һэп онон кыратыгыт кини аатыттан этэр буоллахха ото бу маннык тэрилтэ үлэлии сылдьарыттан эмиэ кини үөрэр тоойторгун элбэх киһилин билсэн көрсөн элбэх табаарыстарданан уонна бу тэрилтэ кини оҥорбут эмиэ элбэх ба аныах таһырдьарга даҕаны һэп уонна үөрэ-көтө холоро бу маннык хаҥа техника кэллэ эппэтэр үлэһиттэр игин диэн кэпсиир бу биһиэхэ даҕаны дьиэбитигэр ол даҕаны холобура тэрилтэ туох хайдах тыынан олорорун эмиэ көрдөрө иһитиннэрэрди Чэ итини этэн тураммыт бу билигин элбэх киһи хабыллыбата. Ону бука диэн хомойумаҥ, тоойторгин буоллаан оттон бу билиҥҥи сайыҥҥы кэмҥэ селит хайдах хостонорун уонна бу кэмҥэ туох үлэ-хамнас бара турарын эрэ көрдөрдүм. Онутун хорох били түгэнэ көһүннэ дии. Аны буоллаан оттон бу билигин бу көрөр офиска эмиэ дьон бөҕө үлэлии-хамныы олорор. Ол курдук оттон убайдар убайдар да бырааттар да бааллар ол иһигэр. Ол быыһыгар да бырааттарым Илья, Костя, аһа уонна одноклассник Алик баар. Дьэ ити курдук ото Сунтаар сирит элбэх киһини үлэлээн-хамнастаан олорор оттон эмиэ улахан ситиһии буо дии. Ити курдук онон Сунтаар сэлиэт хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ 35 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн бэйэм ааппыттан уонна отон бар дьон Сунтаар улууһун аатыттан эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун, үлэлээн-хамнаан, хаҥа хаҕахтары арыйыҥ, соҕотох промышленнай тэрилтэбит өссө элбэҕи оҥорон бу Сунтаар олоҥхо дойдута иһиттэн баай хостонор баайдаах бэйэтэ дьарыктаах дэтэр курдук күүскэ үлэлээҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Чэ, кытаатык этэҥҥэ буолуҥ. Ютуб ханаалбын олус үчүгүйдүк кэтээн көрөр дьоҥҥо барҕа махтал, өссө да элбэх, кэскиллээх уонна үтүөнү хаҕар биэриилэри күүтүҥ. Диэн баран кыратык ким биир төһөтүн да иһин гаражка үлэлиһи дьоҕуоттара кыратык көрдөрөн аһарым. Онон уһулуунан түмүктүөм. Аныгы сапиргэ көрсүөххэ диэри.